Не, бинет, мине. Ва, мен высказывать еш, набрасывать ма е. Кхуза бан, Да, набрасывать. Чеченский бо, чеченский бо, и ца деш. Ай, вац, цу тӀе етташ вац, собар деш, подуьгӀеш. Я просто 91-й год помню хорошо. Я помню хорошо это. В 91-м году, когда развалился Советский Союз, евреи Гусинский, Березовский, вся евреи начали делить империю, делить начали. Начали делить эту империю. Империя стала разваливаться. Ельцин алкаш, алкаш конченый, пьяница. Его Путин пидорас. И что? Путин пидорас. За это всё держится КГБ, КГБ СССР, Лубянка. Там ты хоть мартышку поставь, они будут руководствоваться этой мартышкой. Собар де. Магас, в 91-м году Чеченская Республика уже была независимой, если что. Ха, собар де, дай мне договорить. А зачем нам знать о каких-то Чубайсах или кого-то? Нам зачем они нужны? Вопрос мой, знаешь, в чём? Зачем началась чеченская война? Путин алкаш, Путин кто? Путин, Ельцин, то есть. Одно, ты шило нам, нам без разницы, кто там сидит, мы это уже поняли. Ой, там вопрос, кто, да, даже, обалде, даже туда поставь бабуина арабского, там политика будет та же, которая шла до этого. Ока империалистический политик, ю просто подчинять и властвовать. А вежарий, а бусалба вежарий Ӏарбой буй, а пайхамаран тӀера дуй, а церан, обалде, цхьа хӀума дуьйцуш ву, собар де, а Собар де, Халид, цун пайхамар вац, ца далахь, дац, цхьа чекхдаккхийта кон. Адам, соцабе, нахуй, соцабе, сан пайхамар вац, сан дин дац, кхетий хьо. И дин долуш вац, со О, кӀентий, вежарий, накъостий, махкахой. Цхьа жима иштта вистхилийтийша, саг вообще хӀун дуьйцу, абсолютно кхеташ вац просто. ХӀинца он пол своей мысли, я ещё не понял, что он хочет сказать. Да, я хочу донести, но никто не хочет слушать меня, никто не хочет, собар де, цхьа жима. Альберт, и пробовал вопрос поднять, зачем началась, почему началась чеченская война, вопрос поднять, ас дийци шуьга, сайн гинарг, сайн гинарг дийци ас шуьга, то, что я видел. Дийца, дийца. В 91-м году, когда Советский Союз развалился, жуьгтий буй, Гусинский, Явлинский. Ма беза, обалде, а чё, жуьгтий ма беза, жуьгтий Ӏад битахь шаьш болчара. Почему началась без жуьгтий? Жуьгтийца буьйцуш. Але хьадийци, может быть, цо вообще уьш бац буьйцу. ХӀинца кхета ма ца кхета цуьнан мысль, хӀун мысль, хӀун аьлла, хӀокху паргӀат дистхир ма ду вай. Каждый чу Дела, жима собар де, собар де, хали, вистхилийта. Собар деш, собар деш, нохчий, собар деш, Дела деш, собар деш. В 91-м году началось разделение империи. Было убито более 300 руководителей крупных компаний, государствообразующих, государственных компаний, металлургических, государствообразующих компаний было убито евреями, Ходорковским, кхинаш, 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 цара байинарш, кхетий, они убивали их, кхетий. В 91-м, 92-м году единственные люди, с кем невозможно было договориться, это были чеченцы. Чеченцы просто приходили и брали, кхетий. Ни с одним человеком не договаривались, кхетий. Договор Брали что? Брали что? Что хотели, то и брали, кхетий. А, обалде. А, обалде. Их больше. Здорово. А какого хрена тогда война началась? Собар де, дай договорить, дай договорить. Собар де. Я свидетель этих событий. Со воздушник, кхетий. Я сам воздушником был, кхетий, я это помню. Единственные люди, с кем невозможно было договариваться, это были чеченцы, ингуши, с кем невозможно было вообще договариваться, евреям, кхетий. Мы приходили и брали то, что мы хотели, кхетий. И что, окей, я это помню. Окей, цхьа хӀума ала, цхьа хӀума ала. Иццал вай ца дезаш хилча, вай дай а лууш хилча, когда нас начали уничтожать перед всем миром. Обалде, цхьа хӀума алийта, дӀаалийта, мысль дӀаалийта. Почему единственный народ, который в Совбез ООН занёс резолюцию в Совбез ООН, это оказался Ахь буьйцуш болу гӀо жуьгташ, тӀом сацабе бохуш, вай дай ма дай бохуш. Ты вообще не в теме, вообще в теме вац, Халид, в теме вац, кхетий. Да, хабар де, жолгӀар хӀокху цӀог шваре хьанца хьо. Ас хьуьга израильца йийца, ас хьуьга еврейшца бийца, кхетий. Ас хьуьга муха ца буьйцу, ахь жуьгти бара боху, ахь жуьгти бара боху. Маша, мы договорились же, да, что выскажется сейчас. Пусть он выскажется. Сабар де, сабар де. Да, давай, Мугасир, Мугасир, компактно чекхдаккха, чекхдаккха луш, вуса, чекхдаккха луш, вуса, чекхна ца доккхийта гӀар, вот мацара собар деш. Я это помню время, я это помню, суна и ца хезна суна, я это всё видел. Единственные люди, которые приходили, забирали любые металлургические комбинаты, забирали, фирмы забирали огромные, огромные предприятия забирали, нохчий барх хьабогӀий, любое забирали. Мы не договаривались ни с кем, ни с евреями. Так, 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 Мугас, Мугас, Мугас. Личные твои субъективные причины, эти мнения не интересуют. Субъективно, а я лично видел, и это не доказательство. Объективно мнение. Говорим объективно. Мы говорим объективно, только надо говорить. Не надо твои личные. Самые властвующие бандитские... Я тоже могу сейчас противовес тебе сказать. Я тоже был там и сказал, что ингуши всё воровали. И что ты... Потом опровергнуть. Ас, Бадр, мы лучше ответим, сабар де, что мне... Я вам правильно вещи говорю. Личное наблюдение свои, свое личное наблюдение. Альберт, вот, это, вот это они воровали, да? А и что, кто прав? Давай объективно говорить. Они не воровали, они не воровали, они приходили и забирали то, что хотели, этим. Я, какая разница, что они там делали? Это твое личное мнение. Альберт, чего ты взял? Давай, я сейчас скажу, и я скажу сейчас то же самое, только против тебя, и ты скажешь, что ты взял и что. Собар де, Альберт, собар де, собар де. Моё слово против твоего слова. Могу ли я себя, собар де? Но в суде моё слово против твоего слова. Это не доказательство, понимаешь ты? Я не говорю, что ты плохой или хороший. Я говорю, для объективности это не доказательство. Доказательство. Я тебе говорю, Альберт, сабар де, шу массо сацсовцу, Магасер. Хьайн аьтто балахь, кху чуьра движение, Индера санна йолу хӀара движение, цхьа жимма лаххелча дац, цхьа на паргӀате тема полностью обсудить йийр яра кху паргӀат. ХӀинца и дӀа ца дерза дахь кху чуьра, как бы, цхьаверг под настроением ву, цхьаверг оьгӀазвахана ву, тӀаккха иштта ситуация ю кху чохь. ХӀинца ахь дуьйцуш дерг дуккха, дуккха, Ингушетия чу баьхкира уьш, дагадайтта? Дуккха укхо дуьйцуш дерг опровергнуть дан хӀума дара, но аша уже ца дити иза, и опровергнуть бохург хӀун ду, как бы обосновать деш, не просто иштта аргументаш, доводаш луш, иштта хӀума дара, но хӀинца цунах тема хилийтур яц, цундела иштта дехар ду, цхьа вовшах гӀиллакхах духуш, ойхьазлонаш, цу тӀе а ца догӀуьйтуш, дӀадерза. Ибрахим, маршалла ду шуьга массаьрга. И тӀом хӀунда баьлла, 100% цхьа шеко йоцуш хууш со а ву, и шайга тхан юрт ю. Тхан юьртахь шиъ зуда яра, Маржан, Куржан боху ши лулахо. И цхьана зудчо шен хен кхо дӀа а ца даккхара, ле ят ца узара цо, цуьнан байнаш Ӏоьхуш хилар. И Маржан яц, иза Куржанца лелочунна Дела оьгӀазвахана, и тешнера, и юрт и цунах тийшира. Да, деррига Москвахь, деррига хууш хилча, хаа дезаш ду-кх, Москвахь цикашникаш дӀабигна вара гӀалгӀай. Хьан балийна уьш, хьо меттехь митинг вахтан, митинг аьлча движение яьккхина в Ингушетии. Осетияра войскаш российский чу хӀунда яьккхира? ХӀун дан яьккхинера уьш? Уьш чу бахана бара Россия, мы Россия, мы всю жизнь были с Россией, аьлла, и дийца деза. Акхар через них вай чу а гӀортийтина, вай пачхьалкх шен демерьяхийта гӀерташ дина дара. Уьш вообще считать беш бацара цара. Этот Ельцин, которому они из него башка сделали, из него башка сделали. Хьажа, вот аша Иштта ца олуш, хьажа. Мы здесь. Мы здесь об этом говорили. Мы на эту тему много раз и здесь, там, в ЧДП это разъясняли. Цигахь просто вообще постсоветская, по совку хилла ситуация. Ну, из-за чисто рокировочки, короче. То есть у них уже полностью не пошло с коммунизмом. Весь мир, короче, всё, что они наворовали, уже дальше не могли развивать это. Наворовали боху, чужие там какие-то изобретения, технологии. Те же там телевизоры, утюги, короче, те же бомбы, самолёты, там, шайиг до Германия, Европа, там, Япония, телевизор, что, технологии, там, Италия, машины, и дальше уже развиваться ца далуш, дуьненца юкъаметтиг гала эл, иштта бух ваел ерцер. Там иштта аккуратно, то есть Советская империя резко переобуться в демократическую империю. Вот видите, я ход дича, якобы, что распустить тен Советский Союз, ша йол демократический преобразование шен, ша йол автономный республик уравнять тен, короче, с союзными. Единственная республика автономная, которая входила в эту русню, Чеченская республика, она у них там в совке, в совковой вот этой системе была прописана, если все остальные республики тем или иным образом принуждённые подписывали о вхождении в этот совок, ну, или в Российскую империю, да, а потом и в совок, то в отличие от всех остальных, там, Чеченская республика, у них прям так и записано, что была, то есть так и не добились они, чтобы с кем-то, с представителем от народа, как бы каким-то договориться, и чтобы войти в русское подданство. То есть мы так и были включены. И вот этот момент, он был важен в демократических преобразованиях. И цундела и Татарстан юха вайна и шнийри, и паьсхишин зонтик лаьцна елаш йолу цхьа Доку Гапурович бохуш йолу цхьа чмо ю-кх, Завгаев. Вот эту вот шнягу нам прислали там в Татарстане, потом первые вообще-то в Татарстане взяли из автономных курс на независимость. Потом нам эту шнягу прислали и демократические преобразования сделали. Юха цигахь хӀун хила деза, что как бы мы вот всех отпустили, видите, американцы. Вот Маш Исмаилов полностью царна хьаькхна цара, вылезать да цара царна, и шайолу цара меже. Вот мы, видите, полностью мы демократы, а мы меритократы, бохуш, иштта жонглировать деш, дӀахӀиттийш перед всем миром. И теперь вот эти все остальные уже должны собственноручно, собственновольно опять войти в русню, как бы и якобы войти добровольно в русню и там под руснёй находиться. И все вот эти ставленники были их свои, и Назарбаевы там, и вот эти в Грузии там Шеварднадзе, Алиев, короче, в армянской, вся эта габнюковая номенклатура, то есть все там свои были. И эта же шняга, Доку Гапурович, она тоже ихняя. То есть там должен был произойти такой спектакль. Мы всех... Добровольное рабство. Да, да. Да, вот мы всех отпустили, теперь все, даже Чечено-Ингушетия взяла курс, которая на независимость после общенационального конгресса, три раза прошедшего. Теперь в лице гниды Завгаева должна подписать, собственноручно войти, короче. А вот мы подписываем федеральный вот этот договор. Чеченский народ хочет быть рабом России. Вот. Ибра, Хасбулатов, Хасбулатов, ну, что ты про него думаешь, про Хасбулатова? Хасбулатов обычный русский парень. Обычный русский парень, абсолютно к чеченцам он никакого отношения не имеет. Это точно такой же Черномырдин точно такой же, Ельцин. Это сен сурт дӀадойтар дон хьан дӀавуьжуш хьалоцуш хьажа. Ма дай, дӀаваьлла, ма дай, твой шу, дик твой шу, просто закинул. Сих мало. И вот это опять якобы вот теперь мы демократичны, а теперь эти вот и все остальные там автономии, они вот добровольно входят, что это и сделали. И даже и те, и шеварднадзевские, и назарбаевские, и балтийские страны никуда бы, ни хрена бы не вылезли, то есть под русского сапога. Но тут происходит, но тут и та же Восточная Европа, включая, перебивает он. И та же Восточная Европа, включая там Польшу социалистическую, там Чехословакию, даже частично Австрия, Германия, вот эта сторона стены. То есть вот эти все под Руснёй находившиеся, они опять в стойло, только уже мы демократы, мы меритократы, бохуш. Вот на таких, короче. С такими лозунгами должны были туда, назад аккуратно влезть. Единственное, кто не согласился, Татарстан сразу, короче, на поклон ушёл. Там 5 секунд не продержался. Единственное, кто не согласился, это чеченский народ. И когда Гапурович там задницей вильнул своей, чеченский народ послал его нахрен. Алла реза хуьлда. Хьоьга хоьттуш вообще кхузахь саг а ма вац, хьо просто хьалха а аьлла, дӀайо, хӀара де аьлча, дӀахӀоттина ма ю кхузахь. Просто къоман, короче, лаам чекхбаха. Юха и хӀун саг ю, и саг йоций гина, единственное, вон увидели там Джохар, его выступление, так, хьавол, хӀара как раз отвечает воле чеченского народа и его настроения. Вот хӀара, этот будет наши интересы представлять, будем его посылать куда надо везде. Иштта аккуратно вытянуть, иштта дӀахӀиттина ду. А тут это, как это так? Мы хотели здесь рокировку сделать. Это чё? Это непорядок, короче. Почему, куда это чеченцы уходят? Потом и другим не понравится это. Потом там другие. Конечно, конечно. Да, потом там и Грузия уйдёт, и Казахстан, и Украина, и все это резко, ой, да, сацо буьйлабелла. ХӀокхара юьйцу цхьа хӀун аьлла, мы брали, мы не брали, мы воздух гоняли, не гоняли. В Русне в этот момент, да, была возможность полностью, то и русские там и сделали. Они это как бы накидывают евреям, еврейскому народу. Ну, мне пофигу, это евреи там воровали или кто воровал. Ибре, и еврейш хьахинчара хӀокхахь сацадайтахьара. ХӀара къамел дина ву шуна цу хенахь тхо куьйгалхо. Кхин еврейш тхоьга ма хьахабелаш. Просто 30 секунд. Израило хӀара тӀом дӀаболлушехь, тӀом сацабе. İsrail savaş başlar başlamaz savaşı durdurun dedi. Rus konsolosunu çağırıp protestosunu bildirdi. Иза цо муха олуш ду хаьий? Иза туркойн гезре ю, вай бусалба вежарий ю бохуш. Цаьрга бохуш ду цо, церан делегаци, цаьрга, шу гезре цигахь Ӏаш ю, Израило тӀом сацабе аьлла. Тхуна шу цхьа подачкаш ца оьшу, просто скажите, признайте нас, тӀом сацабе, вывод войск, оставьте этот народ и признайте нас. Они хотели тайно помогать эти ближневосточные страны, типа, и церан уьш яри во время Второй войны. Финанши, как бы, цхьа влиять дан гӀерташ, цхьа и шай и дерьмо ю, и габнюковый распространять, как бы, гӀо деш бу бохуш, цхьа неофициально штрук еш, Джохар послать йина уьш шаьш. Тхуна шу цхьа подачкаш просто признайте нас, и всё, шаьш долчохь на местах. Шу вообще, шу вонючий, шу цхьа гӀо а ца оьшура. Там шаьш долчигахьа иштта признать де тхо. И дан ца дира цара, нах йоцурш йолу дела. Но это другая тема. Это цигахь хила болу еврейш буй, кхаьрга буьйцу цхьа Ходорковский, Дзержинский, хӀун аьлла, Гусинский. Вот этот Ходорковский, суна и еврейский цу национальность хиларах, вот я его воспринимаю обычным русским дерьмом собачьим. Дерьмом собачьим я имею в виду в плане его имперскости, в плане русскости его. Вот обычный русский, среднестатистическое имперское дерьмо русское. Точно так же можно, и вот здесь, которое прозвучало, там, Хасбулатовщина, там, те же подрусские пехотинцы Кадыркины, это тоже русское дерьмо, которое к чеченскому народу никакого отношения не имеет. Я могу это доказать по видеофактам. Да, и вот это вот, которые там называются, там, эти воровали, те, да, в Русне было, там, и воровали, и всё. И русские воровали больше, чем не русские своровали. Сейчас вот эта вся зажравшая гопниковая сеть, там, она полностью не то что ворует, имеет полностью эту русню всю. Так, просто цигахь хилларг хӀун ду, аккуратно и рокировочкин, хорошая демократическая империя, переобуться. Ибре, а дальше дала, и Завгаев вац, пока далеко не ушли, пускай люди увидят, Завгаев боху, Хасбулатов вац, что это за существо было. 2 минуты. Тут как раз наш брат, этот брат Шмаков оправдывает его действия по отношению к чеченцам, который сидел в Швеции. Но наш брат Шмакова Тумсо Лубянская, ну, не учла, что она не доживет до этого дня. У него спрашивают по поводу Руслана Хасбулатова, и он говорит: «Это такие люди нам не нужны». Он говорит: «Они предали наш народ, и такие люди нам...» То есть даже насчет него у него есть что сказать, он же не говорит: «У меня нет с ним никаких отношений, но ничего плохого я о нем сказать не могу», он этого не говорит. Элементы гражданской войны впервые за тысячи лет существования вайнахского народа внедрились в народ. Они стали разрушать его. Народ подвергся значительной степени деградации. И вот, на мой взгляд, на пути этого процесса с тем, чтобы оздоровить, вернуть народу его истинные ценности, вот стал Кадыров-старший, Ахмат-Хаджи. И он многое сделал и многое преуспел именно на этом пути, который было суждено вести дальше уже его сыну Рамзану-Хаджи. Вот это первое, я считаю, достижение отца и сына. Хасбулатова идеи суверенитета Чеченской Республики, активные действия по подрыву независимости, государственности чеченского народа, грубые оскорбительные выпады против чеченского народа, его президента Г.М. Дудаева, за поддержку так называемого Временного совета объявить врагом чеченского народа, запрещением после смерти хоронить его на священной чеченской земле, так, потребовать от президента Д.М. Дудаева немедленной высылки Р.И. Хасбулатова за Ичкерии. Как раз и хӀара тузикер, и русскиш буй, хороший русскиш, и дождь, и тётя, и ФСБшник, офицер йолу, Шмакова, и вот и Хасбулатов, и ша йолу цепочка гучуйолу хӀинца как раз. И, и, короче, и вот эта ситуация, да, просто опять аккуратно всех начали в стойло выравнивать. И единственное, нохчий бу цигахь, да, даже Ингушетия, к сожалению, отделилась, да, среди чеченцев тоже гниды были, как вот эти автурхановцы, лабазановцы, гопниковые, хасбулатовцы, которые нас тоже, и завгаевцы, которые попытались под русню затащить, но нохчий къам шеца бегаш хьа ца байтира в этой ситуации. Тогда ницкъ болуш, барт болуш, иштта. Выросли как бы до нации. А Ингушетию, к сожалению, там, наиб бина, дӀаюкъе а такхина, цхьана хьалха а бевлла, елла наш папа бохуш, туда-сюда, аьлла, и къам дӀахьа а даьхьна, юна добровольно Российской Федерации дӀабуха дӀагӀаттира, и самый первый царна тӀе атака йира цундела. Через Пригородный, и решить, короче, и конфликт йолаийна, чтобы нохчий затянуть подать. То есть просто как бы использовали как разменную монету наш братский ингушский народ, да, за все жертвы, которые мы также скорбим, которые там произошли. Ну, иштта ситуация яра цигахь. Нохчи не согласились, и вот это вот до 2000, можно сказать, седьмого года, вот это до пятидневной грузинской войны, всю вот эту вот Русскую Федерацию держали, сдерживали собой. И за это время и Грузия образовалась как государство, и Казахстан, и Узбекистан, и вот это Средняя Азия, и Балтийские страны сформироваться успели, и Восточная Европа выползла из-под русского сапога, из вот этих социалистических, Польша, Чехия, Словакия, стали теперь законные демократические государства, граждане, гниды которых некоторые, они вайх цхьа, ну, это, цхьа как бы над нами цхьа насмехаться а деш, из-за вот этой будулайческой среды, цхьа вайх баша а ца беш, цхьа иштта ситуация. Вот люди, которых мы из-за того, что мы собой жертвовали, которые отползли, успели, да, соскочить, но которых сейчас тоже там ожидает нехорошая участь из-за их заигрывания, вот это всё. Но это другая тема, просто кхузахь дерг хӀун ду. И ша вад кхии до седьмого года. Цул тӀаьхьа потом русские начали восстанавливать свои позиции. В Грузии за 5 дней там восстановили частично. Потом на Ближнем Востоке дӀайолаелла и арабская весна, которая тоже из-за этого началась. То есть это всё цепочка, звенья одной цепи. Цигахь дӀайолаелла арабская весна, на Сирию, потом на Украину перекинулись. И вот так вот по сей день сегодня весь мир поставлен в позу, извиняюсь за откровенность, в позу, которая как бы и хочется им. Она заслужила, она заслужила. Ибраим, когда наш руководитель, наш президент кричал на весь мир, вы об этом пожалеете, если сегодня мир не успокоит взорвавшихся политиканов и авантюристов России, мир ждёт большие потрясения, тяжкие. Он же всё это им рассказывал, но никто не хотел слышать. Сегодня они пожинают плоды своей трусости. Жрите своё же дерьмо. Вот тахана и ду-кх сан цаьрга ала. Пожинайте свои плоды. Да, но всё равно это с сожалением, ну, потому что это для всех нехорошо. И частично тоже наша вина в том, что мы дали преподнести миру, как бы поспособствовали русской гэбне, которая с помощью нас сумела наиб сделать во второй раз вот этому миру, представляясь как бы для всей мировой общественности в качестве спасителя мирового, да, который от исламского вот этого бешенства, да, установления вот этих всяких исламистских идеологий, якобы спасает мировую общественность, встав, короче, на защиту. То есть полностью иштта картинка ду цигахь хӀоттийна. И вот наши дебилы тоже по сегодняшний день способствуют, подыгрывают и печать хӀиттош дац. Цара дуьйцург бакъ ду шуна, они действительно спасители всего мира от ИГИЛа, от международного исламского терроризма. То есть им очень хорошо удалось это создать, это движение, и вот эту козырную карту потом использовать. Иштта ситуация ю кхузахь, хӀара цхьа иштта хӀунда болабеллай, муха болабеллай, Русская Федерация и мир какой-то, да, или там какая-то не военная, не агрессивная какая-то атмосфера, это вообще несовместимые вещи между собой. То есть вот эта Русская империя, Русская Федерация, русня, русисты, фашисты, их как бы сущность, она, то То есть вот как обычно у раба бывает, либо он над, либо он под. Вот такая сущность. Ты им или по башке должен в рыло вот это заехать, тогда они хорошие становятся. Либо ты под них должен полностью как бы подползти, дать себя затащить под низ и обслуживать их вот это вот государствообразующее там и так далее. Хотя там народу вообще пофигу, что бы с ним ни делали. Но тем не менее, им это нравится. Они себе выбирают вот такой вот режим, вот такую жизнь. Иштта хӀума ду, и саг вист ца хилийтира аш, конечно, и дӀадуьйцург, хьадуьйцург опровергать дан йиш ю, доводаш яккхо, аргументаш яккхо йиш ю, цхьа чӀогӀа слишком грубо хийтира суна кху чохь хилла долу къамел. Къамел са дахделла шайн, дӀадистхила даьлла шайн. И хӀума ца леладар дехар ду-кх царна. Мел чӀогӀа оппонент валахь, совпадать ца яхь, мысль а кхин, даже провокатор валахь чувелла. Всё равно Ӏад а вуьтуш, вист а хуьлуьйтуш, дӀа а хьа а волуш, явно, короче, цхьа харц луьйш, эш буьйцуш, цхьа пропагандировать деш, къамел дӀа ца догӀуьйтуш, цхьа агрессивнича деш, иштта хилча-м это понятно, короче. А так, дика дац и хӀума. Ас аьлла, цхьа перебивать веш, цхьа. Ибрахим, перебивать ас ца во, доцург дуьйцуш, дӀавохча юха со хӀунда юха а валийна, цунна каждый цо доцург аьлла, со сан коьрта чу, шадерг латто, со маста яц хӀокхеран, хӀара бред яц, тысячами голов хӀо чу лелхаш йолу. Иштта мозг просто ягош лаьтта аса хӀо массо а вай. ХӀокхара юьйцуш йолу бред. Каждый хӀума записывать, со маста яц и коьрта чу латто. И дерьмо яц. Са ца яш абарде, хӀокху баре, бар, со барде, хӀокхана и ца ле, хӀокхана, дӀаде, цунна гӀуллакх ца, хьан аьлли ца, хӀума со цини ицця, со ца вин, и шен метта дӀанисваш кхидӀа доьду вай. Доцург доцуш ду, дерг ду аьлла. Со мозг иштта йоккхуш лаьтта. Халиф, каждыйчун, вот валан, каждыйчун на своём уровне гуш ю и причина войны. Цхьаболчарна боги разгневались, поэтому наступила, настала бохуш хабар юьйцу. Вукхара атто кхо сан дӀа ца даьккхина, кӀелара кхо дӀа ца даьккхинера олу. ХӀоранна шен-шен уровень ю. ХӀара ду, цхьанхьаш лелла, хӀара дац Россихо догӀу. ХӀокхунна цигахь цхьацца вон хӀумаш гина шен дагахь дуй, и цунна бахьана долуш дина моьтту, цхьаболчунна ша чехкамаш хихкина дела дина моьтту. ХӀокху каждыйчунна шен-шен хӀокхеран болезнаш ладоьгӀна дуьйр дуй хаьа суна. Альберт, хьо чохь валахь, и вай догӀун, и ахча бурде хьаша вара чу веана, и письмо дац, и Асиновскера, и кӀенташ яздина долу, и хьалойбур дара вай гӀуллакх. Кху чохь вуй Дон бохча здесь. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Дон бохча, где вы? Амма баъд. Явитесь. Явитесь. Что же это? Ну что же это такое? Без салама Он на намазе, заходите. Ахи. Он на намазе. Дон бохча, уже иман у вас послабел, что ли? Бисмилля. Ахи, он на намазе. Сейчас он наберётся энергии Аллаха и зайдёт, иншаллах. Медитирует, да? 100% взывает к Аллаху и ангелу, Жабраилу и Исраилу, Исрапилу и кому-то там ещё, всем пророкам взывает, чтобы они помогли ему навешать на уши чеченского народа лапши до самых ног, до щиколоток. Дон бохча, это что там? Шифр какой-то? Типа азбука Ибрахим. Морзе. Ва Ибрахим. Суна муха хета хьуна иза. Иза хӀара йолу ситуация яц вай. Хила даьлларг дац, уже хила ма даьлли. А диц дай вай, бӀаьргаш дакъа олу. ДӀаяхка, да хила даьллера иза. Хир дара иза. Хир дерг хӀун хир ду вайна ца хаьа. Аха, Аллахьан тӀе болх билли, ракам хитти, Ӏай вай кхидӀа. Тахана вайна гуш долу хӀума дац хӀинца вайна, хьан гуш ма ди, настоящий хӀума гуш ду-кх вайна. А настоящий. Гуш ду, раком хӀоттина вай къам гуш долу хӀума. Хьуна настоящий гуш долу хӀума муха ду, хьал муха ду аьлча. Нохчий буй, я нохчий волчун. Вовший боцу ларам, боцу барт бу, егги проблема кхин а дац цхьа а. Нагахь санна, хӀоран шена тӀехь кхета а кхеттана, хӀоранна вовшех дог лозуш барт хуьлий, барт хиллачул тӀаьхьа любой къам делахь, любой пачхьалкх елахь, хӀу елахь, барт ма хиллинехь, уьш вайна дуьхьал бовр бу. Вай дохо хьовсур бу, питана дан хьовсур бу. И варианташ чекх ца йолий, тӀаккха чекхдолий и барт хилла къам. ТӀаккха договариваться дан буьйлур бу, считаться дан буьйлур бу. Кхин цхьа вариант я яц, и ю-кх цигахь проблема. Сен тӀехь хила беза вай, барт дийцахьа, сен тӀехь хила беза? Иза вывода минера. Вовший ларам хила беза-кх вай. Не, ларам сен тӀехь? Собар де, ларам хьаьнца хила безаш бу вай, ларам? Дог лаза деза-кх вай. Причина хӀун ю вай? Разобщительная причина хӀун ю, ала? Вай вовший дог лаза деза-кх вай. Барт хир бац вай. ХӀун де? Вовший дог лаза деза, вовший къинхетаме хила деза. За всё хорошее против всего плохого бохуш, цхьа лозунг ю а еттаг. Причина хьала, причина хӀун ю? Чё нас разобщило? Вай разобщить дина причинаш дукха ю. Ну, хьайца основной даг, Альфа, Альфа, хьоьга лоьхург ала гӀертарг хӀун ду хаьий хьуна? До вай кху чохь ялуш пример ю постоянно. Например, больницу ю цига хьавалуш волу больной вац. Цунна ахь хьалдаш анализ ша а эцна, цунна ахь цхьа диагноз хӀотта ца йича, цунна лечение ца яло кхета. Чтобы его лечить, ты, например, цхьа туберкулёзника хьавалина, ахь цунна мазь чесотки хьекхарах, у него не проходит, короче, этот жар, короче, багара цӀий Ӏетташ, боппал бу цигахь. Там нужен антибиотик, нужно там проверить его, именно его вот эти вот микробы, там, хӀу олу царех, вирусные, ну, ю милогӀнаш ю, цунна отдельно цхьа молха проверить дина милогӀнаг деза, и молха заказать дина, хьада, цхьа иштта бен милуш яц и лечение, яц. Когда ты, вот ты знаешь, что больной человек, вот хӀинца ахь деш долу къамел, ты говоришь, вот у нас больной человек, привезли в больницу, и надо его всеми путями вылечить, ты говоришь. А лоьхург дуьйцург хӀун ду? Диагноз хӀун ю цунна бах? Диагноз хӀун ю оцу? Что у него? Что ему лечить бохуш ву лоьхург? Кхета вай, аса образно бахьана, просто тӀехкхайта. И вот и хӀу цамгар кхетта цунна, хӀу проблема хьуна ца хиъча, ты его искалечишь. Кхета вай, наоборот, харцахь молланаш дел, мы его сейчас добьём, и всё. Как бы лечение йо бохуш, наоборот, калечить веш ву. Вот и ду цигахь важно тоже хаар дац. Раз у нас есть пациент, и мы видим, что он больной, теперь следующий шаг, это нужно поставить диагноз его болезни. Вот лоьхург, хӀоьттург и ду, он тебя пытается на мысль натолкнуть. Вон, берёшь ты будулаков, они тоже говорят: вай, вай хӀун барт хила беза, вай, короче, ша долу гӀуллакх йоьхна цхьа хӀун динарг. Возьмёшь, короче, под русских каких-то, они тоже: вай, вай барт хила беза, вай хӀинца барт боцуш, вай ша деш хӀаллакьхила дӀадолуш ду, всё, вай барт бан беза катоьхна. То есть каждый из вот этих вот спасителей чеченского народа, не поставив диагноз, пытается лечить. И лечить чем? Чтобы одни пытаются, короче, человека с аппендицитом взять его, короче, промыть ему кишечник, я. Давайте под русских, быстренько под русскими объединимся. То есть это и есть очаг болезни этого человека, они берут туда клизму суют. Вообще, откуда эта болезнь происходит? То же самое и с будулаками. Стали над больным, и его начинают крестить, короче. Ой, Господи, помилуй, бохуш, сейчас воля хуьйшуш уже, короче. Надо, короче, боль сойти дина шуна бохуш. И этот с Христом, который зашёл, это то же самое, тот же, короче, очаг этой болезни. То есть вот этот ублюдок, который и создаёт это всё. Иштта тянут, короче, одни, чтобы спасти чеченский народ, делают его вот этим вот материалом, да, обслуживающим материалом для некой уммы, за которой тот же русский мир стоит и который полностью освоил эту умму и очень удачно в интересах своей геополитики её может любую из пластилина как будто вот так вот вылепить из него что угодно. Там иштта ситуация ю кхузахь тӀаккха. Иштта то же самое, напрямую под русню другие тащат. Вон русня в середине 90-х полностью заполонила ваххабитской литературой, все их Дугины, Удугины, Хрендугины, Джамали, Гайдары распространили у нас этот русский международный исламский терроризм. А русские, теперь, если мы подползём под русских, и как бы это нас спасёт, значит, цигахь бохкуш сагӀаш бу иштта. И вай цӀа, вай хӀинца, короче, даиман вай дала дезаш ду, цкъа мукъам даха вай, короче, тӀом ма ца беза вай. Ахь бен джихад дӀа вай делахь. Валлахи, биллахи, ас хӀун дина, сайн кӀант вуьгур вара джихаде, ас хӀун дина тӀехь. Валлахи, биллахи, таллахи. Ас зарас ворхӀ тилнашка ятур ма яра сайн тӀера бохуш. И къамелаш дина. Сейчас полностью на конвейер поставили войско Иисуса. А мы сегодня войско Иисуса, алейхиссалам, бохуш. И мы будем бороться с войском Даджаля до судного дня. И в этом наше спасение. Иисус Христосе воскресе. Иштта маразм, и точно так же и вот эти будулаки под русский международный исламский терроризм. Другая контора, контора номер 2. Вай хӀун динарг, уммат дӀа а хӀоттина, вай хӀун дина, дуьнен чохь шарикат дӀа а хӀоттина, короче, дӀанисделча вай дуккха мажош ваха а хец, сивакаш хьаькхна, короче. Еха шаьш хӀун чу мел ухка, короче, Аллахьо вайн аьтту бийр бу. ТӀаккха иштта и хӀума а лелош, кху дуьнен чохь, короче, дин дӀахӀотто деза. Бисмилла. ТӀаккха шадда дӀанислур ду. И тата дӀа ма вайна аша, уже по-буддистски лички чу дуйнаш лууш ву шайн хьал латве бохуш. Ас хьал ма латийна цкъа шозза. Дон ахча, дон бохча. Как там в халифате? Всё нормально? Дон ахча сейчас после тахаджуд намаза и взывали Аллаха, всем ангелам, всем пророкам сейчас нам насиху сделать. Иншаллах рахман, мы все станем мусликами. Православными мусликами. Аллаху Экбер, четырёхслойный турецкий. Экбер, православная сила. Мича ву и тата кхузахь, ван ма вац кхузахь. Хьала теша баьхча, хьала цкъа шозза хьала тина кху чохь, я не вижу. Ункш яц вон хӀара. Яра ву цхьа проброс еш постоянно, Дудаев волуш шен, яра дири суна, Дудаев волуш шен, тохар хьалха цкъа шо ши шен и. Потом выясняется, Дудаев он яц. Леон, удар, и пропустить динера цо олуш, да, а и ша цхьа хӀума тӀехиъ ву, а цунна ша ву аьлла дага ца дала. Дудаевский дворец яцар бара цо, цо хьалха дӀавоьдуш вара ша машина. Короче, массара Дудаев юха ша хӀун аьлла дицделла вукхунна, представь. Да, да, да. Аш вообще с панталыги сбит вышел, он не про это вообще говорит. Ламахо, и хӀун ду хаьий, гарз олла волавелла, ша олла кхунаг волла аьлла дицделла, и ду, оха гарзнаш ма и, массара охкушеш. Ош бакъдерг дуьйцуш, цхьаъ дальше ма дийца нах, я дийца бакъдерг. Аллахе аят дийца нах ма яц уьш, кефиршна юкъахь. Кефиршна юкъахь, Аллахе аят дийца ма ца бахьаш. Шен кхеттанчан шун метте исправить динчан тӀаккха ма боху цо, тӀом боьду хан ю боху цо. ТӀом боьдучу хан муьлха гоьту тӀаккха? Завгаев волу хан ю тӀом боьду боху, боьду. О, Джовхар, войска из Грозного дӀаяханчу хан Завгаев вац хьаваьхьна Ӏаш. И воьду хан ю тӀаккха, йоьдуш тӀом боьду хан делахь. Цу тӀехь сан сказка юьйцу цо, хьалха а йийцира, то же самое, Джовхар волуш хан яра динера бохуш, оппозицин яри важи бохуш, митинг дӀадаьккхинера бохуш. Митингаш лаьтташ церан митингаш, оружие ца баьхкича уьш. А, ну, бакъдерг дуьйцуш волу стагана гадать дан, придумывать дан, оьшуш ца хуьлу цунна, атта хуьлу, син паргӀат хуьлу цунна. ТӀоххал дӀабоху вайна уьш, уьш тысячами голов волуш, уьш чу мел чу эхчи, Аллахьан тӀехьа лаьтташ, пайхамаран тӀехьа лаьтташ, Путинан тӀехьа лаьтташ, Ельцинан тӀехьа, шайн ден дакъа тӀехьа лаьтташ, тхо тхайн хӀуманна тӀехь ду, тхо тхайн хӀуманна тӀехь дӀа ца далош, и мел оьхьа ю-кх шу. Тхо дайшший цхьа кица дара яьлча мира хи ма кхоа бен олуш, и хи запасе яккха шайн. Ас хин запасе езаш ю боху, ахь бохий? Да, хьо уггар хьалха ши гӀумагӀий, ши гӀумагӀий, бархӀ тӀулгий, цхьа шиъ пачка наждачка улле дина ахь везаш ву хьо, Адам. Хьуна ши Хамбиев веза ву хих хӀотто, как минимум. Ну, на, да, хьекъал делла, цӀено муха яхьа, ас тӀулгаш ца дийча, кхин ца йича, ас вообще боху ас. Цхьа ши Абу Хурайра, цхьа ши Хамбиев. Дела, да, Хурайраш муьлш бу ца хаьа суна, бакъдерг аьлча. Хурайраш муьлш бу ца хаьа суна. Дика, дика, со не хьажа, Абарде, Аллахьа дин хьайн чӀогӀа дойза бохуш хьаста, шу Къуръанах нийса хета, хьадисаш тӀе. Абу Хурайра мила хьуна муха ца хаьа, ши коьртан дика ву, пайхамаран правнук вац? ГӀумагӀ метта лаьлла. Ахь суна чул дика хаьа хьуна. В чём проблема? Вайшимма тасаллит хьуна хӀун хаьа. Таслой? Давай. Давай. Основная причина, шира дам, хьуна ца хаар ду иза. Хьо сан болу ца хаарий. И шайн дин дуй, и ца хаар дуй, и давай. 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 Тасаллит чу ас хаттар до, ас хаттар деш ду. Хьуна дуьне горга хета, квадратна хета, треугольна хета. Да, бусалба дино хӀун боху цу хьокъехь? Хьажал. Суна дукха моменташ гина, и распростёр я землю, как ковёр, и стоит моменташ ца еза, моменташ ца еза. Аллахах тешаш вала, Аллахах тешаш вала, сура Нун. Ас олуш ма дай вуьйр хьан. Деша деза, абаде болтать дан ца деза, Аллах. Болтать дан деза, болтать дан деза. Ас доцург хьуна дуьйцур дац, тем более Деле ду бохуш. Ас век хьо болтать деш ву ца боху, ахь боху вайшин хӀун хаьа. Деша, сура Нун чуьра. Ас доцург дуьйцур дац хьуна. Хьажа, номер. Аллахьан Дела реза хуьлда. Оцу Аллахьан Дела реза хуьлда, хьо ваххабист воцуш. Маршо, и накъост тонкаш ву, и Ӏад хӀунда ца виташ, хьийза ца веш, Делан дашах. Аса дӀавай аьлла, Делан дашах, со хьайра воккхушам лаьтта, Делан дӀа лаьтта. Я, дӀаваккха, вита, ша ван ма вал со ца ру. Аллахьан, Аллах реза хила. Ой, хьалма, муха ду хьал де. الحمد لله رب العالمين، أحبك إخوانا. Ай, хастам хилар, дика ду, дика дош массеран воккхуш. ЛадугӀур ду ас тӀаккха. ЧӀогӀа опасный нах бу, хӀокхарна цомгуш верг, инвалид верг, вообще башхалла яц уьш, уьш буьйхьа хӀумаш ю, ларлуш хилла. Да, бух любой, да, у нах шад бийр болуш кхуза. Вай, да уж ваха хойшух вайн, Аллахье дин дуьйцуш. Иза Аллах реза хиларш ду. Са хӀун де гайтита? Адам, хьо чохь даун байна, Аллах, хӀун дуьйцу? Ма яц. Когда человек встречает свой разум, считает, что он самый рациональный человек в мире и поймет религию разумом, вопреки словам Али, радиаллаху анху, который сказал: «Если бы религия постигалась разумом, то разумнее и логичней было бы протирать подошву». Так ведь? Однако я видел, как пророк, саллаллаху алейхи вассалям, протирал сверху, когда делал масх. Пачкается где? Низ или верх? Низ пачкается. Однако было нам велено в религии протирать верх. В религии нужно что? Следование. Основа в религии — это следование и покорность Всевышнему Аллаху Субханаху ва Тааля. Да, да, он ж... Аллаху ша кхоьллинчу санна вара вари. Дела, уьш уже, да, он ши разный лардоз ши, ца вуй, ца, короче, выкидыш, короче, меллиг вход пустить. Вай иман чу дехча, шо бахта. На уровне эмбриона хьекъал ду бахари цу хьаста. Хьан вара да ваха, ша цо. Хьо мила вистхилли соьга? Дуй, со хӀума яц хьуна цу тӀе аьлла. Со хӀур ду. Мама, аттий де. Со мацвина унижать. Собар де, охунс чуч ма яц, Адам, аттий хьуьй хӀума ца боху. Уша дистхуьлуш. Шу Адам, ю ца боху, хӀинтӀера валахь, ваша, хьо хьекъал ду, ца боху, дитар я. Дай шу кхеташ дац, и тӀехула куьг хӀунда хьокхуш ду хаьий шуна? Шун физика цӀе ца йоккху дӀаса на уровне яц шу, и долу солнечная радиация юй, цу хенахь дуьйна хууш хилла и радиация юй, Къуръан чохь яздина ду. И радиация стереть еш хьокхуш куьг ду иза. Ткъа сразу хьан хӀунда ца аьлла, кхо хӀунда ца бохуш тӀаккха? ХӀунда ца муса хаьий? Роман Кайди ю, Роман Кайди. Собар де, вай русский. Зигар дӀайоккхуш, зигар дӀайоккхуш хьокхуш хилла, иштта волу дац. ТӀаьхьа чу баьхкина шайн бу, вай русский брат вац, хӀокху Ӏарбоше ас шуна миллион пример яьлла, ас цхьа говно ши, хӀокху вай насихьат русский брат, собар де, брат чмак. Почему ваш пророк взял в жены Аишу в 9 лет? Есть несколько моментов, которые вы должны понимать относительно этих вещей. Во-первых, то, что приходит в хадисах насчет возраста Айши, есть такой нюанс. У арабов вообще был такой обычай, они вообще девочек, да, своих дочерей, они вообще убивали. То есть они их закапывали живьем. И поэтому у них даже не было такого обычая считать, сколько лет девочке. Если вот она выжила, начинали считать ее возраст с момента ее полового созревания. И поэтому, если брать, что это вот 9 там лет, то Айше было где-то там 19, может быть, 20 лет. Второй момент, даже если это было реально ей 9 лет. В те времена, значит, это было абсолютной нормой, потому что уже до пророка Мухаммада, алейхиссалам, к Айше сватались другие люди, и это достоверно известно. Третий момент. Ее выдал за пророка Мухаммада, алейхиссалам, ее собственный отец Абу Бакр Сиддык, радиаллаху анху. И вряд ли кто-то из ныне существующих людей больше ее любит и заботится, чем ее собственный отец. В-четвертых, Айша, прожив после того, как пророк Мухаммад, алейхиссалам, ушел с этого мира, никогда ничего не высказывала против пророка Мухаммада, алейхиссалам. То есть никаких жалоб и так далее, ничего не было. Пятый момент. Никто из тех безбожников, которые были в те времена, никогда пророку Мухаммаду, алейхиссалам, не вменяли вину то, что он женился на Айше. Критиковали и пытались фитну сеять, да, совсем за другие вещи. Но никто никогда не задавался вопросом по поводу Айши. А поверьте, безбожники тех времен, многобожники, которые сражались с пророком, они бы не упустили такой шанс, как упрекать пророка за это, если бы это было что-то не в рамках нормы того времени. И вообще, вот этот момент с критикой по поводу пророка Мухаммада, алейхиссалам, он всплыл в последнее только время, буквально, наверное, последнее десятилетие. Это что означает? Что даже враги ислама, которые были там, например, 100 лет назад, 200 лет назад, они прекрасно знали об этих хадисах, да, насчет Айши. Но никто не критиковал пророка насчет этого. Это означало, что даже не в мусульманском мире такой возраст был нормой. И вы можете это загуглить и посмотреть. В той же Европе во сколько там, 100, 200 лет назад выдавали девочек. И что вы теперь хотите всех предков, и европейцев, и россиян, и во всем мире всех хотите обвинить тем же обвинением, которое вы пытаетесь приклеить к пророку Мухаммаду, алейхиссалам? Собар де, собар де. Покажите чеченских предков. Халиф, хӀара вайн яц, хьо ца кхета. ХӀара иза ву, офицер ву, хӀара курсанташ хьагулбина, первый хӀара ю шуна, второй хӀара ю шуна, третий, типа, такие еш вайна, применять еш яц. Разные, короче, методы. Уьш объяснять деш вара. Вообще, вай ма. Ибрахим, аса нохчий бац европейчин, китайчин, россиянаш муха олу ца, сон седьмой век, ич россиянаш бар седьмой векехь. Европейцаш бар седьмой векехь. Там викинги, германцы, там норманцы, хӀумаш дийца веш вара кхара. Индусы, седьмой век ич ма, россиянаш бу седьмой векехь. Представь, де, али, ма дешёвый, пришмандовкаш дой, просто отвращение. Как дохлой скотина, Иштта, ца лаьа суна, дела, да, цхьа чохь цхьаболчу вера чувствующего задевать. И музамма ма вац. Оцунна кхахьпал оправдать, любой кепара, да, цхьа чмурдек хьачу и оккхе, да, коьрта пестина, вагӀа, цу цхьа нарратив читать деш, доккхум дуа, да. Шаьш яхна. Адам, хьокхул Алдо Ельцин, вот, тысячелетняя история России, бо, представь, Россия, цо хвале, масит бурт бен бацо. Россия вообще, моя, всё, СССР развалилась, начинается с нового листа. Это, нету никакой тысячелетней истории России. Представь, даже в этом, мать, хок, арбаш будьте, ишт, кара будь, вай Аллах Дела вара, во Кришны, во имя Отца, Сына и Святого, Дела воккха вара, хӀорш санна вежарий ба ма бац хӀокху дуьнен тӀе, аш шун миллиард пример ялор ю-кх. Аллаху акбар. Ибрахим, цхьа хаттар ду сан, чӀогӀа интересно ду суна. ХӀинца точно нохчи вац, и нохчи ву аьлла, хӀара нохчи ву аьлла определить муха вийр ву? Хьажа ца вогӀун, ца вогӀун хиъча. Ну, смотря, что ты имеешь в виду, там, морально-нравственный хӀума хьо дуьйцуш вала, по его поведению морально-нравственному. Нагахь санна хьо генетически дуьйцуш вала, и ДНК тест яхча хаало. Иштта тайп-тайпана ду. Да, и ДНК тест ца яьккхича, ну, хуур ма дац, нохчи ву, вац точно. Генетически. Генетически хьо нагахь санна тӀехь кхиъаш вала, тӀехь тест яхка езар ю. Вуьшта, по морально-нравственной цуьнан лелар, цуьнан культура, самобыт, уже по его поведению иштта гуш ду. Ца оьшу иштта гена ван, Ибрахим, альфа аьлла вац, хьо Аллахах тешаш ву, я Делах тешаш ву? ХӀинца примерно цхьа лет 300 назад вай нохчашна юкъе веана карор. Хьо Аллахах, хьо барде ваша цхьа дуьйцуш ву, ваша, хьо нохчи. Вопросан нохчи, интересно дала, хаттар. Интересно, суна ду. Специально, короче, там. Аллахах тешаш ву, я Делах тешаш ву? Процентов. Иза Аллах аьлча, Дела аьлча, хьуна кийрахь дерг хаьаш ду, я дагахь дерг хаьаш ду, Аллах. Рентген ю-кх со, со ийман дустучул аппарат ю. Дела. Хьажа устазах тешаш ву-кх те. Суна разница, короче, да, шен луучух тешахь, любойниг суна хӀокху ца гӀирчарна. И законил тӀехь телефонаш лелийта. ХӀара шира адам, бакъдерг дийцича, ваххабист ма вац те аьлла, шек ву. ИбрахӀим, вопрос дацара ас деланца. Примерно цхьа 300 лет назад вай нохчашна юкъе вехна-кх, примерно цхьа. За 300 лет оцу уже адаптироваться дина, гӀиллакхаш ша долу хӀума, цунна уже нохчий дӀатарделла хилча, ДНК ца яьккхича хӀора дуй, нохчий вац. Ну, иштта сложно ду иза. Цхьа хӀума ду, нохчий вац, нохчий воцчуьнга э, ө, кх, чӀ, ткъ бохуш долу букваш дика ца арло. Хьайн альфа, хьай цхьа, хьо эл гӀертарг дуй цхьа лайфхак, или цхьа муха эр ду, хьай цхьа иштта кхетам бала, сразу хьаэла а мегар ду хьуна цхьа. Может, вопрос я ахь нийса формулировать ца деш, ца кхеташ иштта по кругу лелар ду вай, или наоборот, ахь делла долу вопросах ца кхеташ лелар ду вай по кругу, цхьа кхетар ас муха бан. Хьо хӀинца хӀун эл гӀерта, сам ты можешь как бы высказать. Хьайн мнение ю, хьайн мнение. Ветеран, хьо вообще хезаш вац. ИбрахӀим, ДНК олу вай, нохчийн ДНК налог ю, L3 ю, J1 ю, J2 ю. Иштта яц иза, иштта яц иза. Уьш ям ю вай гаплогруппаш, но и сдать динарг вуй, просто цунна юххехь лаьтташ, уьш вугур ду-кх цигахь. Ветеран, хьо ца хеза? Ахча бурдей, ИбрахӀим, ахча бурдей хьан вена шуна, Альберт Самер варий те? ХӀинца, например, суна тахана чӀогӀа интересно ду-кх, со нохчи ву я вац сайн ДНК хьажа. Ну, и ДНК йоккхуш болчарах, например, со даггах ца теша-кх цара суна точно. Может, со воцушехь ву ала тарло цара, а может, Собар де, ты, собар де, ты можешь проверку сделать. Например, хьай или хьай веши, или хьай чурш, например, ши кӀант вац, или ши вош хьай, там, без разницы, хьай веши ши кӀант, цхьа разница яц. Цхьаъ, короче, Сидоров Пётр Степанович, Русская Федерация аьлла. Иштта оформить йина, чу а вазина, иштта дӀаяхьийта йиш ю хьан ДНК. Важа шен ерг нормально, нохчийн цӀе, фамилия шен ерг. Иза цуьнниг иштта дӀаяхьийта мегар ду. ТӀе хьуна хьан хӀуттур ду-кх иза, юх-юха и шиъ лаьтташ хуьлу нагахь санна, шадерг цхьатерра а долуш. Значит, уже теша мегар ду цунах. Нагахь санна цхьа раскинутый, непонятный цхьа пал хуьлу, тӀаккха уже кхетар ву хьо, и наиб юьйцу, кхета. Да, нийса боху, дика кхийтира со. М, хезий со? ХӀинца хезаш ву, ветеран. Со хӀун ала гӀертара, вай вовшийн ДНК-ш, иза хуьлийла дац, шениг одно, вовшийн ДНК-ш проверять еш лелийла дац. Нохчалла дӀакхоьхьуш волу стаг вуй, нохчи хилар одно, нохчалла дӀакхоьхьуш, нохчийн хӀуманна сагатдеш, нохчийн хӀуманна, цхьана хӀуманна разменивать ца деш, нохчийн хӀуманал кхин хӀумаш хьалха дохуш воцуш волу стаг вуй, шен къоман хьалха а доккхуш, ас обычно сих-сих олуш ду, хӀокху бусулба ву со, хӀокху нохчи ву со бохуш ца лелаш. Цхьа по месту, по обстоятельствам, по времени дуй, хуьлу-кх уьш цхьаберш, цхьанхьа хӀокху нохчи ву, хӀокху бусулба ву ша бохуш, хьежахь, хьоьжуш де вуьг, хьо валха нохчи, даиман хьо нохчи вуй хууш, хьоьх тешна а волуш ша нохчи ву аьлла, цкъа бусулба хуьлуш, хьуна нохчи везачохь ду, хӀа, со бусулба вукхарна тӀе а хӀуьттуш, иштта воцуш, и нохчалла дӀакхехьа езаш ю. Нохчийн къоман сагатдеш хила везаш ву, эцу къоман маьрша ван езаш ву. Эцу къоман дуьхьа шена гӀаьхьчун цхьа ловр дерг эр ду, муха эр ду, гӀаьхьчун шена зе дан, ницкъ бан кийча а волуш. Не просто ду, хиъна Ӏаш нохчи ву со бохуш, дуй цхьа, деш хӀума а доцуш, нахана лелуш. Дог лозуш, дог лозуш волу стаг, цунна цхьа действеш хуьлу. Конечно, хиъна Ӏаш нохчи ву со баха аьтта ду дера. Значит, гайта веза эцу стага шен. Къамелца, цхьа цумашца, тӀаккха ву-кх нохчи. ХӀун бахарх-м нохчи, иштта хӀун бахарх тоьаш дац, иштта-м вай дуккха а ду нохчи. Эцу юкъехь диканаш мел бу багарбей вай аккха. Сан отметать бан болийча бац иза. Диканаш кӀезиг хир бу-кх вайн. А общий багарбича нохчий ву бохуш берш дуккха а бу. Юкъара отметать бан болийча диканаш буй, вот уьш кӀезиг хир бу. Вот эцарна юкъехь хила везаш ву-кх и нохчий. Вот и ву-кх действительно нохчий вуй. Шен къам доьхкина а доцуш, я Ӏарбашна, я гӀазкхашна, цхьанне доьхкина а воцуш, вот цӀена сагат, и ву-кх нохчий. Тахана и цунах цхьа а везаш вац, цхьанне везаш вац, цунна тахана тӀе нехаш хьоькхуш елахь, зато шен къоман хӀуманна дог лозуш, и ма лаловш хьавогӀуш ву-кх и. Вот и ву-кх нохчий. Но он не убирает сторону большинства. Ветеран, хьо Ӏамийна толпан тӀехь, уьстагӀий ма дина тхо. Аллаху аьлли, всё. Хьуна карахӀоьттина гехчарна дӀанислур ду дин, къоман гӀуллакх. Хьалта дӀасахьежа оьшуш дац. Хьан массо а хӀума дӀанисдеш, маликаш хьан даьхкина шайн болх беш ду. Хьо оцу маьждиг чу вогӀу, хьуна карахӀоьттина Ӏийчарна Аллахо шадерг дӀа ма нисдо. Дан толпа даима тӀаьхьахӀоьттина йоьдуш ю. Цунна ойла еш яц цо толпано. Цхьаболчара до мел верг а волу, ахьа, массаьрга хьежа везаш вац. Корта а болуш лелаш болу нах буй, цаьрга хьажа везаш ву, кхетам а болуш. Уьш и толпа юкъа хир бац корта болуш болу нах. Шен кхетам а болуш, яхь-юьхь йолуш болу нах толпа юкъехь, тӀаьхьахӀоьттина нахана юкъехь, яхь-юьхь йолу нах хила а ца хуьлу тӀаьхьахӀиттина дуй, хӀун ду, мила ду ца хууш. Уьш шайн кхетамца а лелаш хуьлу. Уьш цхьаьннан вовшахкхетта а лелар бу, цхьа а вац, ша лелар ву иза. Шел чӀогӀа гӀиллакх, гӀуллакх долуш хьалхаверг, цунна тӀаьхьа а хӀуттур ву, хӀунда аьлча тӀаьхьа хӀуттур бохург ду, цунна накъостал тӀаьхьа хӀуттур ву. Вац до, мой цхьана яздинарг, хӀара Ахмат сила, Россия мош бохуш дуй, Ахмат сила иштта хӀуттур вац тӀаьхьа. Шу хьалхаваьллачо хӀун боху, цо и ма баха бохуш. Шайна цхьа авторитет цхьа хета ца хета, цунах вайна авторитет ву вай. ХӀорш поклонникаш, хӀорш поклонникаш. Кху чохь со цхьанне тӀаьхьахӀоьттина вац шу, дац, со санна кхетам болуш нах бу аьлла. Чохь ву со. Жима разницаш хир ю вай хӀума, но кхин гӀоле вайн бац, вай идеальный вай дац, но вай неӀ хӀун бу, неӀ нийса неӀ тӀехь. Ва суна, мел йолу ма нийса хуьлийла дац. Мел долу дац. Вайн гуш дерг хӀун ду? Цхьа некъа тӀехь дуй вай гуш ду, цо объединять деш ду-кх вай. Вовшийн хӀумаш деха дуьйлалахь, конечно, дӀасадохур ду вай. Вай и лоьхуш ма дац. Мелочный ма дац, дехар. Аллахьан некъа тӀехь ма деза вай, тавхьид тӀехь деза вай, тара тавхьид Ӏамадай вай. Чохь Ӏаш волуш, са санна шу кхетам, са санна шу сагатдеш долу дела ву-кх со чохь. Не, ву-кх, кхин хӀума дац. Вай гина дац, дойуш дац, хӀума дац, но уже цхьа даима цхьаьна Ӏийна санна го-кх суна. ХӀунда аьлча кхетам вай цхьаьна бу. Цхьа воккха саг вара тхуна хьалха дуьйна, Олсунда. Со Ӏаш волчу цхьана меттигехь Олсунда дара тхо нохчий ду аьлла семья шорта. Воккха саг вара цигахь массарна юкъахь, дика воккха саг вара иза, 60 долуш со. ТӀаккха хьай, иштта, и со санна массо а водар-кх и волчу. Ша-ша и волчу воьдий, цунна и волчохь кружка чай молий, шен хаттар дан дезахь, хаттар дан, ала дезарг олий иштта, воккханиг ву олий, ша верг цунна тӀевирзина вара, цо аьлларг чекх а далара. Юха цхьана дийнахь и волчу вахана волу со, иштта иза ара ца валара, иштта лела ца лела, лелара и, но иштта компанеш юкъахь ца лелара и компанеш, ши цхьа круг яра цуьнан, йоккха круг яцара, цхьаъ шиъ, шен возрасте кхочуш. Соьга боху цо, иштта ван ма веана ша волчу, иштта цхьа семья еана боху хоза вай. Цхьа семья ца боху, но семья еанарг коьрта да вац цу семья. И вуьйцу цуьнан цӀе яьккхина боху цо. Мила ву и, хӀун стаг ву и боху соьга. Ну, объяснить дан хаа лаьа-кх цунна соьгара. Со цига ваханий хаьа цунна, цуьнан царна ас яа хӀума йиъний, и вохчу ваханий, хьан веаний, контакт хилий хаьа, но соьга описать вайца вахана. Ас боху цуьнга. Альфа хеш вац. Дечу, дечу баллер, хӀинца. Иштта, ас цо хоьтту сайга, боху цо сайга. Иштта мила ву и? Ну, хаа лаьа цунна, мила саг ву. Ас боху цуьнга: Делахь, суна ца вевза, суна ца хаьа, боху ас. Адам довзар ма дац суна, сан юьртахь Ӏийна а вац и, сан гергара саг вац и, суна ца вевза. Юха соьга боху цо вела а велла. Ша хӀун до хаьий, боху, иштта кхуза хьан мел вогӀучуьнга ладугӀу ша боху массаьрга а. ХӀинца шен иштта мнение кхоллаелла-кх шен боху хӀинца данный момент. Массара а и дика ву бахахь, цу сагах ларло ша боху цо. Нагахь санна массара а и гӀо ву бахахь, значит, и дика саг ву боху цо соьга. Абу, Альфа Омега, бусалба динехь иштта боху, бусалба динехь хьан хӀусамнаний, и мича йогӀу мегаш хьажал, ладогӀа, бусалба ву бохуш вала. Не удовлетворяет тебя и не нравится, или же свой долг не делает, не обеспечивает, или постели, и всё это, если муж не делает, тогда обратись к шариатскому кади, чтобы решил ваш вопрос. Кхин нохчий баккхий нах болчу ма эхьла. Но къади вацар шу юртахь цо вайн. Лет 100, 150 ду моц. Маршо, вай бусулба вежарий, цаьрца цхьа къамел дан йиш ца хуьлу хьан дин ца хьахош. Иштта тхо чохь цхьамма истори юьйцуш хилча, и бусулба дин юкъа ца гӀутту ца хьахо. И массо а меттехь ду кхара, Аллахьан хӀума дац, гӀуммах чохь, гӀуммах чохь, унитаз, крышка вай чу чохь хӀара ду, умывальник чуьра Ӏуьргара хьалде, массо а Ӏуьргахь, пӀиту чохь, холодильник чохь, чу чохь хала яьлла. Хьайна де доккха тӀе хьаьжча, хӀара ду тӀаккха ца дийцча, Аллахь реза хир вац цунна. Хеш вац, хеш вац. Маршо, тӀаккха баккхий нах болчу вац ца мега, ца мегий вай динехь? Ца мега бусалба волахь. Баккхий нах буй кефираш нохча, уьш битан къаьде волчо еза хозяйкас аьлларг ца до сан. Ветеран хеш вац цунна. Хьан кисана яла телефон, наушник, хӀинца хазар тӀехь. Наушникаш. Хези, наушникаш. ХӀинца хеза. Хези. Ас хӀун ала гӀертара, эца и хӀун яра иза, костекский яра и, эца хӀумашка ладугӀуш болу нах буй, уьш нохчий бац, уьш цхьа а нохчий отношени йолуш бац. Эца нахе вайга ладогӀа дуьйлалой, эца наха дуьйцург хьадолий, аккха вай уже малар вай нохчий ду бохийла хир яц. ХӀунда аьлча и хӀумаш вай однозначно хьаоьцур ду. Нохчалла дӀаер ю вай, аккха вай нохчий дац мел. О, ахьа и на генетический анализ шичи, цо хьо нохчий ваьлла доказать дичи, всё. Хьан кхетам дог ваьлла дӀаяхани, всё. Просто физически нохчий хир во цхьа дегӀаца. А вуьшта кхетамца уже хьо нохчий волчу дӀаволу, аккха хьо вуьшта дегӀаца хилчи пайда бац уже хьан кхетам нохчий ца хилча, дуй? Ветеран. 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 Имам Шамил бо петух яц. И дӀайогӀанчул тӀаьхьа цо и диний хаа ма хиъний нохчий, и цул Ӏовдал ма баций. Массара дӀадийцина, ара а бу, дӀавахана цо нах. Имам Шамил думал, что всё, конец. Там должно было быть эпическое такое. Кино чохь гинера цхьа счастливый конец. Он чуть-чуть ранить вина войну, имам Шамил, цхьа гордость Кавказа, сделал всё, что мог, аьлла, дӀаваха веш волу. ХӀара юкъара вора аравелла дӀавахана уьш бойуш бу моьтту. Я уьш дӀабахана, вай къоме цу наха и дӀааьлла хила дезаш ма дуй, бакъдерг дуй, ду. ХӀунда аьлча уьш и кӀентий и ца олуш Ӏийр бацара, имам Шамил шаьш предать дина. ХӀета? Ткъа тахана вайна и затмить гӀерташ хӀокху бида хьожа йолу хӀумаш хьан динчух ла Аллахьи дӀа вежарий хила, Аллахьи дӀа вай хӀорш вай хӀинца 2000-х годах бен нохчаша шайн улле хӀитта йолийна ма яц цара суьйле. ХӀунда аьлча хӀоранна чохь дуьйцуш хилар ма дуй, кхайра имам Шамилс дина. Маршо, цхьа хаттар дайтан со ветеране. Ветеран, хьоьга чохь ладоьгӀуш Ӏаш вара со, цхьа мышление яц, воккхалле хьаьжча, ши дика развитый хета суна хӀинца. Далла хӀун оьшу бахара, хьайн ламазаш дарий, зӀинкара ветталур дац. ХӀинца са всегда и хӀума дац, и вопрос дац, дин чохь волчу хенахь со преследовать веш хилар, цундела иштта чӀогӀа ламазаш деш хила вац со дац. Цхьа ламазаш дита а дуьйцу цхьа наггахь. Ну, по настроению ду-кх ас дац. Хьо иштта чӀогӀа ламазаш деш варий хьо хьалха? Аса ламаз Деш вара сах юкъара валлар хилар, дӀасаваьлла, схьаваьллара се Ӏаш дуй, иштта, цӀахь деш, иштта чӀагӀвелла хӀума дацара са, эццал чӀагӀвелла. Ну, ас даиман Ну, и вопрос да я хьалха? Вопрос дора са, и тӀугги, и хӀумаш ойла юра-кх ас, и соьгара хӀун оьшу те эца Далла, со вахьтеӀий, схьатеӀий, кхин хӀума дац те олий соьгара оьшуш. Цхьа хӀумаш ойла юра ас, Дела, югӀу. И Далла до олий до, и цхьа АллахӀ боху хӀума дац. ХӀинца вокху чохь дуьйцуш долу хӀумаш ойла юра до, доказательстваш ма яцара сайн тӀехкхи хӀинца. Вокху чохь долу хӀумаш суна ца хаьара, но цхьа бездоказательно ахь ойла еш хилча муха хир ду, хьан доказательстваш яц, но ойланаш ю-кх хьан хӀинца. Дуьхьал хӀитта хӀума дац, цара ду, но ойла юра-кх ас даиман. Вай, хӀара соьгара хӀунда оьшу хӀунда те, эццал пайда боцуш даьккхинара олий дуй. Ветеран, хӀинца и вопрос дац, и суна всегда коьртехь хилар хьуна, ахьа ма-аллара, цхьа доказательство баш хӀума дойуш воцча дац. Иза полностью цхьа гур вожар дац, цигахь корта лаьтта буьллуш ду, цхьа кинош чохь гина ю хьалале, цхьа древний, цхьа король воцчу йогӀуш лаьцна цхьа полностью охьаиккхуш, особенно цхьа хӀума даьллехь цуьнгара. И сурт хилар сан постоянно коьртехь дац. Цундела цкъа а цхьа 100% и цунах тешаш хила вац. ХӀинца истори Ӏамош, Персидская империя там, падать ниц. Монголаш болчехь ма вообще геннара текхаш тӀе а вахана, юхавоьдучу енна букъ тоьхна юхаван йиш ца хилла. Изза вахьа а таьӀна аравала везаш хилла. ТӀаккха и массеран паччахьера хилла хӀумаш ду уьш. ХӀокхо а тӀаккха иза кхин хьекъал долуш хӀара а ма ваций, кхин кхетам кхуьний а ма баций, и вахьтеара. Иштта хьан деана ду-кх вай? Дац. Ас баха эца хьекъал долу нахана юкъехь, хӀинца, допустим, и Византийская империя, я Сасанидов империя ца хилла йолу, эцарна юкъехь цуьнга и проповедовать далур дацара, хӀунда аьлча цига корта а болуш нах хилла. Царна юкъа хӀокхунга и на его таком уровне дуй цхьа, одноклеточном уровне, цуьнга царна и хьехам балур бац, цара сразу кегор вара хӀара. И тахана валахьара хӀара, хьан веана валахьара, хӀокхунна сразу хӀун дийр дара? Так, детектор жи тӀе, мел ю ма тӀе а хаьина, хӀокхунга кегор вара хӀара, сразу гучувер вара хӀара. Тахана хӀинца валахьара гучувер вара. Хьуна мичара даьлла, хӀун ду, мила ду вопрос задать дина дуй, сразу разоблачить вийр вара. Ну, эцу хенахь эцу акха Ӏарбошна юкъехь разоблачить ван нах ца хилла. ТӀаккха жима хан яьлча цо и жоьлгаш гулйина. А тӀехьа тарш долуш, нах хӀиттийча, хьоьца уже нийсо къийса ца ло наха. ХӀунда аьлча хьуна тӀехьа ницкъ лаьтташ хилча, уже эцу стегца хьоьца хьо бакъ вуй, ваций къийсалур дац, хӀунда аьлча вукхунна тӀехьа тарш ду. Вот цо шен бакъо и таршца дӀакхехьа цул тӀаьхьа. ТӀаккха и нах кхаба а цунна хӀун деза, цунна тӀаьхьахӀитта нах къахьегнахь ма баций. И арми содержать еш ма ю, 100 стаг, 200 стаг содержать, 1000 стаг тем более. Значит, что? Цхьа грабить дан безаш. ТӀаккха Саудовский, аьлча и Арави хьаяьккхича, цигахь уже кхидӀа грабить дойла бац, мел берш кӀел балийна бу, но и нах содержать ма безий, а арми хӀума, что надо? Пошли грабительские походы, масит грабительский поход дина цара, адам хьадалош, нормально проходило, аьлла, кхин вовшаш армеш набрать де юйла, аьлла, хӀунда аьлча теттан хьан бахам хьатоттуш, конечно, адам арадолу. ГӀамаршкахь ваха хала ма ду. До диттан тӀе финикаш латаре хьежа. Шарх хьежа веш ма воцу тӀе латерей. Шарх дуй, и дӀа а йолу, тоам ца хуьлу, хи ду, хӀора хи колодец цхьаьна долахь ю, цунна ахча дала деза, цхьа а вариант яц цхьа. Ваха хала ду. А до тӀе а летта, конечно, ваха теттан бахам бохьуш. Хац со кхеташ хӀумаш дац. Вопрос задавать дора-кх ас иштта хӀумаш дуй сайн. И ламаза еш йолу и поклонаш яц разные. Цхьа хьалхашка дӀахӀоьттина хуьлу хьо, цхьа куьйгаш лаьцна. Хьо гиний и древний кинош чохь, цхьа куьйгаш лаьцна, цхьа кхерийна стаг санна, лаьтташ хуьлу уьш хьалха, и цхьа движение хуьлу цигахь. Йо, цхьа более цхьа высокий должности, вац, иштта цхьа лёгкий поклон йо цо, дац. Вообще провиниться дина, вообще гора вожа, воьлхуш, короче, куьйгаш, вай последний еш йолу поклон яц. Кхетий ас муха боху те? Опустить вина, опустить вина, Дала стаг опустить веш хилча муха хир ду, кхетий? Опустить вина, хӀумма воцург вина, юххьу. Ша веза бохуш, да? Ну, как-то, хӀума хац. Кхера а веш хьо, кхеро везаш вац стаг, хьо везийта хӀума ду ахь лело хӀокху. Цхьа кхера а веш, ша къахетаме вон, дика вон бохуш, ну, ас хьо вага а вийр вон бохуш, ну, как-то цхьаьна ца дохку. Со ала гӀертарг хӀун ду хьан? Вай деш долу ламаз дац, цу юкъахь и ша йолу поклонаш ю ала гӀертара суна, и ша йолу хӀинца смирно, и цхьа куьйгаш лаьцна латта везари, и цхьа аккуратно, кхетий, меттах дӀа ца волуш. Иза юха цхьа лёгкий поклон, ю полностью гора вахар дац, и ша дерг цхьана а тӀе цунах как бы молитва йина. Ахьа ма аллара, вахтияр, и именно пхи ламаз дичи хӀун хуьлуш ду те? Диъазза дичи дац, ялхазза дац, цо хӀун деш ду именно пхи ламаз? Вахтияр. Именно пхи, хӀинца пхи йой, реза, всё, хьо цо вахтияр, реза, всё, хьо. И пхи ламаз, иза хьажалахь, хӀинца цхьамма постоянно суна, витина, цхьамма хӀинца постоянно суна, Ӏалема дика стаг ву, Ӏалема чӀогӀа стаг ву, Ӏалема лекха стаг ву бохуш хилча суна, постоянно дийнахь пхиъазза муха хир дара, одно и то же ду цо повторяться деш, дац? Постоянно Ӏали, ты супер-пупер бохуш, короче. Сан больной стаг хила веза, короче, со ван сов долуш вала. Суна иштта волу стаг дуьнен чу суна ваха хуур доцийла хаьа суна. Дала делла долу дуьне дуй, тӀаьхьакхиа, схьакхиа, хьайн доьзал кхио, и тӀаьхьенна хьайн къам иштта кхидӀа чу, къоман чу са дилла дезаш ма ву. И къам дахийта, дакъа лаца дезаш ву. Ӏилма Ӏамош, мел долу хьайн берашка Ӏилма Ӏама хӀума деш, и къоман чу са даийта. ХӀокхеран и хӀума да дац. Безопасности, секретарь Совета Безопасности, ахча просто доций хаам бац. Секретарь Совета Безопасности России, Совет Безопасности, хаьа, царна луш ду ахча. Просто лур ма дац. И ахча. Нах и дош, схьа и дош, ца лелош. Шун доцуш. Эцу нас, вот, тхан юьртара ши этаж подвале обычно Сулейманов Илья, конечно, со доккхий иштта. Гучу бохуш. Ну да. Церан дийца хӀума дац. Кхеташ волу стагана дийца хӀума дац, нохчичун дийца хӀума дац. Церан нохчаш бала бац. Аса бах, и бале бойла бара, и гӀалара кхеташ дац, больнице зударий бара, уьш дукха беш балийнаш. ЦӀий дала волаьлча, цӀий дала ца баьхкина. И джихад дуьйцуш долу нах буй, церан къомаца бала. Шен къоман болу, до соседний юьртах больнице бале, зударшна цӀий дала хьан вала лууш ца хилча, джихад дуьйцу ма яц. Рум шуьца балийла бай, хьарш йон, ботнехе, тухчари дехьа йолу, йой тхьаяхкина шен. Къам баьлча, йо ара ца йолуш. Зудчун цӀий дала ваха лууш воцуш волу стаг вац. Ткъа бале болу, рацеш эцна, шолгӀа тӀом бале, бакъдолу рацеш, автоматаш, тапчанаш юьхькӀайн лелаш. ЖамаӀат шен сопровождениеш белаш, схьабелаш. ТӀом баьлча дӀайохку. ДӀайохку тӀом баьлча. Кийра дан ма дац, бух ма бац. Хьан ма ташеш даиман и нефть кхехкош, ейш, сопровождениеш еш, нах лечкъош, вайнаш лечкъош, иштта дӀагӀур ду, лела ма ца дойту. Лела дойтур ма дац. Ваша къоман тӀе сингаттам бен, ам цӀе бехйинаш. И мел йолу хӀокхара арш йоккхуш, мел йолу съёмкаш гӀазкхаш, шайн ду салтикаш гойтуш яра, нохчий чу бахка. Арш ян, коьртеш ян, шайн съёмкаш вай шун караболхахь цаьрга и дийр ду шун, хӀара дийр ду шун, боьхалла ду шун. Мел йолу обознать вай дуй те. Цундела кара вацалара хӀума аса. ХӀокхара къоман цӀе бехйина, Дала яккхий эхь ца хета. И Закаев, Сулейманов, и Тумсо, мел ерг и сброд дуй. Ем цхьа сброд дуй, церан барт бац, ша-ша. Цхьа дарже кхача гӀерта, ша-ша цхьа хӀума ваьтташ. А сброд цхьаъ ю. Цхьа муса, цхьа дерьмо ю, просто ховший ю, цхьа сара а цхьа. Ша-ша дарже кхача гӀерташ. Цара къонахой бац бен, къоман бала болуш нах бац бен. Сулейманов ша и ду, вай конституци кхайкхочу. ХӀара хӀун ю, я хӀара ю, хӀара принимать динарг бац, просто принимать динарг бу, кӀентий дӀабевлла. ХӀара йисна, гуш бу уьш, яхь юхь йолу кӀентий дела дӀабевлла. Аьлла, хӀокхо кхуссуш ю. ХӀокхунна тӀаьхьахӀитта дезаш ду, хӀара дерьмо юй. Гуш ду кху, эццал ямарта нах бац. Нахе хоьттуш доцуш, кхайкхуссуш ду кху. Цхьа а реза вуй, ваций, хӀун хетар ду даьлла. Гергара еш яц кху нохчийн маршо, да? Просто важа кӀентий бац, жовхӀар бац, кхиниш бац. Дела дӀабевлла, хӀара йисна, хӀара тварь юй, хӀокхо кхеласта шу. ТӀаьхьа ца хета. Керла заманахь Россия юха а йоьхна, масалан, боху ас тахана, вай керла пачхьалкх кхуллуш хилахь, цу тӀе даьлча, хӀара оьшур ду аьлла ца хета суна. ХӀара ду хьуна, шира делла аьлла, цхьана юьстара даьккхина история. Полкаш тӀе ду хьуна, тӀехьажа вахьдилла мегар ду, я кхоьссина, шен гуттар а шога волчу вара пеша тахийта а мегар ду. ХӀокхунна цхьа дозалла а, сийлалла а дац хьуна. То есть мы демократы. О, Петра, кефиршка-м ца олу кхара демократия пеша кхоссар ю. Нохчийн низам пеша кхоссам чӀогӀа къонахий бохуш. Ну, демократаш хьалха нер оьхкхера. Ца алалуш. То есть мы демократы бохуш. Ша шала мацца наха лиш, иштта тхуна санна обычно простой, хӀора нохчичун чӀогӀа кӀентий муха хуьлу шу? Хьо мичахь вуй, хьо йийрий, хьо мичахь Ӏаш йий? Иштта чӀогӀа кӀентий хила лиш, массо меттехь оха цхьа жима хотя бы варан дийр бу. Сулейманов вер Абу Хьамзар и цӀенлой хӀумаш юкъехь хӀуш цӀен дел нах бац шуна. Уьш ахчан тӀехь ямартло еш, деш бехкаш беш, цхьанхьа кӀел кхуьйсуш, схьакхуьйсуш, сом долу меттехь и бераш делла, сом хьалха доккхуш дел нах бу шуна. ЦӀен тӀехь сурт цӀен ца хуьлу шуна, хала ду шуна цӀе. Цундела бац, тоьхна мел ялсамане меттахь гӀерташ. ХӀокхеран карахула ахчанаш а диллина шуна, хӀокхеран нах а дукъа, уьш цӀен дел нах бац шуна. И тӀем тӀехь лоруш бераш дӀахьеза, ош хӀокху сом хьаэций, и дӀа ца луш, схьа ца луш, шайн а кегош хӀуманаш хуьлуш. Хала ду и. И балуччана тӀом бан ца хуьлуш. Яхь ю. Тем аьтта дац. Хьо мел балуш волу, и харцонаш, и кхуьнаш баш. Хьо цхьа ваьстаг вуй, хьо мел, хьуна догӀу болу сом цхьа ваьстаг, хьуна дац, хьо тӀом балур бац. ХӀунда аьлча сом карахула хьийзаш ву. Ваьстаг вуй. Хьо чӀогӀа вуха хезаш ву, ветеран, цхьа генахь хезаш ву. Жима улле гӀула а микрофонан, чӀогӀа вуха хеза. Хези? Хезаш ву? ХӀинца хезаш ву, хӀинцалц хезаш вацара хьуна. Ас хӀун бара, хӀинца хьо мел чӀогӀа тӀемало валахь, хьо хьайн мел чӀогӀа махка безаш валахь, хьо мел чӀогӀа тӀом балуш валахь, и хьуна догӀуш долу сом яьсса хӀума юй, цуьнан кара кхочий, хьуна хала хуьлу, хьоьга хӀума лела ца ло. Ас сайна тӀехь дерг дуьйцу, ас сайна тӀехь. ХӀунда аьлча хьуна ямартло а, хьуна йогӀуш йолу герз ду хьуна хӀокху чохь. До, дӀакхаьчча цига хир ду шен цхьа а хӀума а йоцуш. Цхьа де хьалха дӀадаханехь, тхо кӀелхьошина гӀазкхий хилча тера дара. Со цец ца волу, кӀела бай а байча, хӀуъа леличи бай, ас результаташ еш. А до, тхан Турцехь цхьаьна хӀу цхьаъ хиъ Ӏаш ша, цхьана ядинарг ши хӀоккхул, цхьана ядинчу бӀе таг ву шера боху ши ахчанаш а дууш Ӏаш. А на месте кхин хьал ду. Ас ба и тӀем тӀе цӀена дац шуна. ХӀокхара мел хаза дийцарх дан ма дац и тӀем тӀехь, аса хаа ма аса. Ас сайн тӀехь муха лайна бераш тӀехь, сингаттам Ӏалелай бохуш. И хьалхо эцна бераш хьалхаваьлла варс, и хьалхе дӀакхехьа ца ваьхьаш. ХӀунда аьлча иза берех жоп дала дезаш волуш дуй. И тӀелаца ца варз, би суна ца лаьара, со шайна кхиниг харжийша аьлчи, мила хоржур ву? ХӀунда аьлча и берех сагатдеш, суна ца кхуллуш, кӀел кхиссний, ца кхиссний, иза берех жоп дала дезаш ву. А командир хила гӀерташ болу нахехь со цецвалар. ХӀара ахчанаш боьхалла кхехьа нах бу шуна уьш. Вукхарна ца хаьа мотт суна, иймаш хаа ма хаьий. И сайниг кӀел муха дисна хаьа суна, цхьа а сом хӀума а доцуш. Суна тӀехь цӀе йоккхуьйтуш хӀума а деш ду, иштта бохкуш дац. Ас ван сабар дел, сан кхин цӀе ма яккхалахь, со шуьца вац шуна. Аса шу цӀе йоккхур яц шуна, сан цӀе ма яккхалаш. Ас сайн ницкъ хуьлу дийр ду, со шуна хьалхара деш вац шуна, деш дерг аьлла дуй. ХӀорш шайн отчеташ еш, результаташ еш, дуй шайн цхьа кассеташ, движенеш еш, ахча а дууш, дел нах бу. Вот, и хӀумаш лелийна кхара. Тахана хӀокхаьрна нохчий, нохчий бац моьтту, белла дӀабевлла моьтту. Бу хӀинца а бу. Цундела база новкъа ду суна хӀокхаьрга дуьйцуш долу хӀумаш, дац уьш нохчийн къомаца. ЦӀий дала а валуш воцуш волу стаг вац, и тӀом баллалц бале а бевлла. Дуй? Ба хӀоккхул мажа вац шина. Ас до цӀий дала вола аьлча иштта. Шена шен группа хӀун ю ца хаьа, чу волахь, чемерта вай. Эла вац яц ваьлла со. Юха хӀокхунна дола Ӏаш волуш бале болу, эцаьрга чу гӀон иштта. Зударий бу цигахь леш. ЦӀий дезар. А шена а ца хаьа, шен чу мер ду вай. Бале а болу хила нах бу кхуш. Эца сирш лагере йоьхкуш, схьа йоьхкуш дац, и тапчанаш йоьхкуш. Яц, яш йоьхкуш. Яхь, яхь, я, яц. Ю дехьа а болуш, миччанхьа а болу, Украине а боьлху хӀинца тахана сом дер ду, хӀу миккхе. Элис. Пхиъ соьмах газ доцуш тӀера Волга йогӀура. ХӀетахь массо а хӀуманна ларам бара, тӀалам бара, барам бара, цхьадолу хӀумаш дарам дара, важа хӀумаш хьарам дара, хӀинца тӀалам бац, барам бац, цхьа а хӀума хьарам дац, и ларам бац, и барам бац. ТӀаьхьара зама ю. ТӀаьхьарчун тӀаьхьарниг ю, я муха ю? Самый тӀаьхьарниг ю. ЧӀогӀа зама вайна кхаьчниг ю. Баханчарна ю хӀара тӀаьхьара, хьалхе дӀабаханчарна, хьалхе дӀабаханаш буй, царна хӀун зама ю хӀара? Бисинчарна-м хир дӀабаханаш буй. Цхьа ветеран, ирс долчу нахана бохург шад дӀайолу хӀумаш ца гина царна. Цу хенчохь шен кепанаш хила хила ю. Хила хилара, иштта дукха хила хир яц уьш адам. Иттаза дӀавахана хир вара со цаьрца, хӀара хӀорш ца га. Оле хетам хетам виснарг ца ваьхча вер вац. Хьо вастан цхьа а гури яц шуна хӀинцул тӀаьхьа, цхьа а. Стоп, аннулировать, бен хала вовш тӀехьаш. Таллиг вар цхьа гури яц хьуна, ша йолу гури хьан ял йон. Аса по стандарту, по стандарту вет яц. 1000 голов и чо балас беш дӀабелча Ӏатӏутар вацара Аллахьа де. Со-м Ӏатӏа шу цхьа нормальный жуьжгӀате мегар яра суна, дем бохуш. Кхин мелс ма нес. Со ца туьйсу. Цхьа средний. Уггар лахара ялсаман кхосси. Маршо уровень охьайоккхур ю а ялсаманехь цара. Ас 1000 голов чо балас кан дӀалуш ю чарах соьга сайга кхелла ду хьан. Ойла йича, тамашийна дерг хӀун ду, и тахана Ӏаш вукху Дело кхаьрга ладоьгӀча, и свита ю цунна, прислуга ю, окружение, олуш ву кхин цхьанхьа. Са кхаьрга ладоьгӀча садоӀуш хила везаш ву, веллуш, йозуьйтуш, адамашка хьоьжуш волуш ву кхин, мукъа вац кхин. ТӀаьхьаваьлла цхьа следователь санна, оперативник санна, иштта волуш ву иза, хьаьнгара хӀун ду, тӀаккха вукхаьрга дӀаязъелча яхкий цуьнан дерг, тӀаккха ламаз деш ву вац, мас деш ву вац. До того дуьне дукха мерзаш ю-кх мел йо-м ду цхьана. Островаш тӀе Ӏаш нах бу, цаьрга хьоьжуш, вуй, вукхаьрга хьоьжуш, акхаро ю цо кхоьллина хи чохь чӀерий, мел йо-м дола деш хьоьжуш ву, и дитташ, цо деш ду, мел ду-м цунна ца хууш, и мел йо-м бала болуш ву. ТӀаккха цунна хаьа жежалт иза маца хир ю тахана, яц. Жежалт кхуллу цо, тӀаккха вечно ю и, иза шен хьалха хица санна, шен хиццалц ма вара, дӀа Ӏаш ву шен вуьжуш, гӀоттуш, гӀовттуш. Нах богуш, цаьрга хьоьжуш, самукъа долуш, эцу чохь иштта богуш бу и нах, бала хьоьгуш, иштта цунах самукъа а долуш, хила дезарг хилийна шуна бохуш, дац, паргӀат Ӏаш ву. Смысл, я не знаю. Самое новкъа догӀу, цхьаьнгга а дийцина, ша дерг я вайга ца дийцина, хӀун дара те ас вуьйла? Ас олкхий, нохчаш ваийтина хилла яра и пайхамар Магомед, нохчаш ваийтинехь, нохчийн мотт хууш хир варий, хӀунда аьлча нохчаш цуьнан мотт Ӏамо безаш ца хуьлу. Шайна ваийтина къомо, ваийтина стагана мотт Ӏамо безаш ца хуьлу. И ваийтинчун къоман мотт бу хаа безаш, цаьрга дӀакхачо везаш ву шега Дала делларг. А вайн и вац, цунна нохчийн къам ду дац ца хиъ. Вообще хиъ, цунна хӀума дац цунна, вообще ца хиъ. Вайна и ца хиъ. И веллачул тӀаьхьа и 100 шо даьлча, вай хьабаьхкинчарна хиъ вай. Ва хьуна ваийтина волу хьан мотт хууш хила везаш вац, и цунна декхар ма ду вайна и хьакхачадар. И дин довзийтар цунна декхар дай тӀедиллина хилча, цо и муха? Цо декхар кхочуш ца дина, къоман бехк бац, до чукче бехк бац, дин ца довзар. Ваийтина волу цуьнан бехк бу, тахана кхаьчча а дац и цига. Чукчи хӀун бехк бу? Чукчи жежалтехь хӀунда богуш бу? Дуккха чукчиш белла дин ду дац ца хууш. Жежалтехь бага безаш бу. Бехк Магомеди бу-кх цига дӀа ца кхачийтина. Цига кхачавеш ма вара. А цига кхочийла и ца хилла, и кхочийла ма дац, Магомед Чукотский полуострове дуй, и кхочийла дац, Камчатке кхочийла дац. Значит, цунна тӀехь дац и. А цуьнан цӀарах до цхьа жоьлгаш тарш эцна ара а йолуш шайн до грабить деш ял грабительш ю. Цуьнан цӀарах лел дуй. Уьш дин дажош еана а яц, уьш шайн кхаьчна-кхаьчна до нах и да беш, бахам дӀахьуш, дел лумаш ю церан дин бала хилла а бац. Иштта боху суна. Ветеран кхочур вара, кхочур вара, кху труднение, буракъ хьал ца хихкинехьара, яг ца йинехьара, кхочур вара цига. Кху стигал хьалхихкина иза. Массанхьа ву бохуш ву АллахӀ, стигала баттий кхачалуш ца хилча. Хьоьжуш хилла те, эцунна хаьа суна, навигатор, хӀума, муха яха еза, муха спускаться дан, вертикальный взлёт хила или под углом дуй? Ша муха хилла те? Навигатор кхин хьалхе шу Нохь-пайхамар волчун дуьйдахь. Иза Аль-Буракин шена мичахь яха еза хууш хила деза, тӀаккха цхьа хӀокхо ала дезаш ду цуьнга, иштта хьалаерзал, оза еш, оза еш иштта дӀаерза, хӀокху схьаерза, или вукхунна шена хууш хила деза. ТӀаккха кхунна хууш дацахь, даже хӀинца вукхунна ца хаьа Аль-Буракан, хӀокхунна хаьа, хӀокхо дӀа иза хӀокхунна муха яха еза хуур ма дац, хӀокхо дӀа хьаизех, дӀаизех, лево изех, право изех, дӀасаизийна вер ма вац, цундела хьо хууш ца хилча дӀаиза хуур дац. ТӀаккха спускаться дан деза дац суна. До 7 века нормально тир ду. «Тысяча и одна ночь» школе доьшуш, и сказкаш дешар аса, тӀаккха иштта чохь ладогӀалаш, действительно, «Тысяча и одна ночь», цхьа разница шу дац кхин, и юьйцуш йолу «Тысяча мальчиков», и важа, и куриш, и именно «Тысяча и одна ночь», и меллиг, и цхьа тахана Чукотке Ӏаш болу чукчаш, Магомед мила ву хаьа, цхьаммо вевза эр дац. Вевзар вац. Африкехь пигмейш бу-кх. Пигмейшна кхача дезаш ма хилли и дин ойла йича. Цхьа метр, ах метр гуш мел гуш кхочу, вообще акха бу уьш. Царна кхачо дезаш хилла. Царна и вообще мила ву хуур дац. Муха хуьлу цхьа. Да, иза мила ву, и Гоголь вац, оцо чӀогӀа мерзина хилла и пьеса «Горе от ума» бохуш дерг. Хьо дӀааьллачех теша а теша, хьо Ӏовдал волуш шена хаза ду-кх дуьне. Но ойла а волавелла, хьо кхетахь де, тӀаккха уже горе бывает от ума. Ещё у него упреки были: если ты призываешь к джихаду, и призывал к джихаду, и призываешь сейчас, почему сам не идёшь, почему сам первым не идёшь туда? Кто пойдёт, кто не пойдёт, это не твоё дело. В этом смысле талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом. Палестине доьлхуш ду шаьш бохуш цхьа 12 стаг вацара, билет эцна. ДӀакхаьчча те цара хӀума хаьий шуна? Долуш ду шаьш бохуш. Откройте границы мусульман в данный момент из Египта. Египтяне, Египет окружена с египетской стороны. Из Иордании и остальных Сирии, Ливан. Помочь в данный момент, физически помочь, как муджахид или воин, пойти туда невозможно. Всё закрыто, тебя на подступах арестуют и посадят. Надо быть реалистом. Нам сегодня сообщили, мы занимались этим вопросом, братья с Палестины, то есть с той стороны, что есть коридор через Египет, как мы можем помочь нашим палестинцам. Мы сейчас с джаматом обсудили этот вопрос, мы сейчас за это молимся, нас 12 человек, мы поедем туда 12 человек. Иншаллах, понедельник, вторник, среду мы вылетаем туда. Мусульмане, хватит сидеть на вашей заднице, вы что, охренели? Шуьйта иштта дӀакхаьчча кхаьчча, хаьий шу, хезаш вуй со? Новкъахь бу ветеран, новкъахь. Новкъахь бу. Ас яхь ца хетар, доккха хӀума ду. Иштта яхь ца хетар и хӀумаш. Провокаторш ю. Нохчий бу уьш? Провокаторш ю. Ца хаьа суна, ца хаьа суна цара. Ца хетар бац ас иштта. ХӀара провокаторш ю, хӀара. Что делать? Что сейчас тебе делать? Испортил свою жизнь, испортил свою девственницу. Сейчас меня спрашивают, что делать? Дов деш ма ву вай доттагӀа. В таком случае такие надо. Тюрьма в Гуантанамо действует с 2000 и ранее вмещала до 800 человек. Времена, когда Швеция считалась одной из самых толерантных к мусульманам европейских стран, остались в прошлом. Знаковым стало задержание и выдворение из этой некогда гуманной сверхдержавы руководителей правозащитной организации «Вайфонд». Томзо, хьо маца ара воккху? ХӀумаш кечлуш вуй хьо Афганистанехь, тӀай кӀелахь? Иштта связь хир яц хьуна стримаш? Цо снабжение вон яц. Нохчий маьрша пачхьалкх. Дела, ас бах хьоьга, нагахь санна и нохчий маьрша пачхьалкх иза Дала бохучу, Дела реза волчу агӀор иза яцахь, суна Швеция мегаш ю хьуна. И Тумсо лагерехь Ӏийна ца Ӏийна хаьий шуна? Лагерехь. Не, со беташ, просто толкование есть цигахь, шу нийса ца кхетта цо аьллачунах, просто толкование есть. 100%. БархӀ шайх веза, 500 Ӏелам стаг веза, 50 устаз. Бехк ма била, ветеран. Дела даха, цо Ӏийна хир ву дера лагерехь. Со миций лагерехь волу дела бац ас. Цо хӀун дина? Ас олу. Со лагерехь 15 бутт ялийта. Единственное, цунна хӀун лагерехь волу. А хьо Ӏийр ву, ветеран, хьо обычный нохчи вокху. Шмаков брат вац, обычный русский парень из своей. Дера, с 29 января, ачи с 29-го. Шара ФСБ. Он кеш кеш, сава, са цей но очень дюнай. Единственное, лагерь Польша Ӏийна, иза муха Ӏийна хаьий хьуна? Но просто так одним концом дӀадоьдуш кеман хьала яьлла хӀу тот. Ветеран, лагерехь волу мел хан ю бахара хьо? 29 сентябрь, 23-й год. Мел хуьлу яккха, 16 бутт бу. Иштта хан ю-кх со лагерехь. Первый лагерехь цхьа 29 де даьккхира аса. ТӀаккха хӀокху лагерехь цхьа 15 бутт. С 29 сентября 23-го года ву-кх со. Цхьа 16 бутт. Иштта иза лагерехь ву-кх со. Ветеран, ненаш яц, а яц ФСБ. Брат, Шмаков, ФСБ, обычный русский правильно. Хьуна истори кечъян, истори кечъян, нах хилла, хьо Грузи вон, Грузия цхьа ши бутт баьккхина царна квартира. ФСБ-но снять дина. Цхьа ши ролик яьккхина, хьо кеман хьала ваьлла одним концом. Хьо просто аэропорта охьавоссийш ю, Польша, цигахь пограничник сацо. ТӀаьхьа дахьаш, бая, миллион доллар тӀаьхьа дахьаш. Да, да, пограничник сацо Польша. Йо, цигахь Азул олу. Маршо, хезаш вуй? Хеза. Ас миллион доллар даккхий тӀаьхье дац хьуна. Хьо нормально Ӏайта дуй? А то церан пособие Ӏаш хилча, хаьа суна хӀун хир ду. Больничный койка тӀехь багахь сурт даккха деза халат тӀехь. Ас бен цуьнан аппетиташца и цуьнан болх бан ваха луур ма даций, болх бийр болу стаг бан ваций. Хезаш вуй со, Маршо? Хеза, хеза, хеза. Болх бийр боций гуш ву, эхь доцуш стаг вуй, маттана шерий ву, эхь цо болх бийр бац. Чёрный болх бийр бац цо, официально цо бийр бац. Цунна пособие тӀе и хӀуй 400, 500 евро луш, и цунна луур дац. ТӀаккха цунна по заданию хилча, цунна нормально ваха луур ма ду, цунна цхьа бахьана ма дезий ахча хӀокхунна кхачийта дуй. ХӀунда аьлча 400 евро цунна кӀезиг хир ду. Болх бан цунна луур дац, тӀаккха эцу и блогерский болх цунна хаьа цунна мел кхочур ю. Но цунна аппетиташ яккхий хир ю. ТӀаккха цига цхьа миллион доллар даийта дезаш хӀун цунна. ТӀаккха прислуга хир ю цунна болх беш, хӀунда аьлча ша Ӏаш изий хир вац, тӀаккха зуда. Да, прислуга яц, прислуга яц, ветеран. Ветеран, прислуга яц, накъост вуй, цо бусалба динехь буйсах йогӀу, мегаш ма ду, там мах бан, цхьа ши-кхо буйсах шен накъост зуда йогӀучу, гӀуллакх йогӀучу, порядок ма е гӀуллакх хьажоле. Суьйли вац, цунна зуда юккъехь волчу буйсах йогӀу. ХӀинца со хьалха тӀеваханера кхуза. Со иштта ден лагере хаамаш ваккхар вара аьлла. Ну, цо иштта Семен элира юха, эли, хьо цхьа кхечу лагере ма ваккхийла ду шай аьлла. Дац, кхечу лагере суна ца лаьа, лагерь нормальный, иштта лагерш юкъехь нормальный йолу дела, тӀаккха цо кхайна кӀордавайта волахь, со цара дӀахьажор ву, тӀаккха цхьа кхечу лагере вахана хӀума доцчул, тӀаккха хӀинца хьоьжуш Ӏаш ву со хӀинца, иштта цхьа хааме нормальный воккхур вацара те аьлла. ТӀаккха-м сайн цхьа курсашка а воьдуш, сайн зал чу, цхьа зал чу тренировкашка а волавелла, цхьа юха сайна болх хуьлий хьожур вара со. Болх ца бичий ца волу кхуза, но мотт Ӏамо беза хӀума хӀинца. ДегӀаца хааме дегӀа ца ваккхий бохуш, хьоьжуш Ӏаш ву со уже. 15 бутт ца дӀабаьлла, кхин рассматривать дийр ду аьлла иштта. Хьоьжуш Ӏаш ву со, просто кхин тӀе а вахана, кӀорда ца вайта дуй, кӀорда ваккхий цхьа новкъара дӀаваккха дӀахьажор ву со, цхьа башхалла йоцуш дуй иштта. Ветеран, хӀун ду хьан? Хьо бухахь ду, оха галдаьккхина гӀуллакх. ХӀинца уже кхетий, хьалха санна гӀуллакхе ца хьовсу. Тхо, например, эцу лагерехь максимум баттахь Ӏийна тхо, кхин хан ца яккхара тхо даьхкинчу хенахь. Хьо одиночка вуй, ветеран? Одиночка ву. Одиночки гӀуллакх иштта даимнаг дукха-дукха гена тоттон массо а пачхьалкхехь кхузахь суна хаьа. ВорхӀ баттахь Ӏийнера аьлча, цецваьллера со лагерехь, ворхӀ баттахь Ӏийнера аьлча, со уже яла 10 бутт кхаьчна. ХӀун дийр ду, сабар дийр ду, ма дац. Ну, иштта цхьа дехьа ваьккхина, уже сайн по-новому и курсашка а воьдуш, цхьа зал чу тренировкаш еш. Адам дукха дуй цигахь, ветеран? Дукха бу адам. Ну, кхин яккхий лагерш йолчу тера ду, адам дукха ду. ХӀара мел ю, хӀара курд, Ӏарбо, хӀара афганец я. И афганчаш аша ма бахара бачи-базий бу хьуна. Дуьйцуш хаза дац. Але, ма безам баьлла хир бу цаьргара, а? Цаьрга ой, хаза бохуш бац, ой, хаза. Ветеран, хьуна санна дика суна ца бойзу хьуна уьш. Ой, хаза бохуш бац. Вот, ой, хаза баьхча-м, конечно, кху цхьана нохчичо ой, хаза баьхира, цундела цунна уьш конфликташ Ӏитталура, кхо цхьа цӀе мара оьккхуш, машаллах, иншаллах, о, брат мой, цхьа хӀумаш дилош, юха ой, хаза бо, юха шеш, юха ша, юха кхузера дӀавахчий цигахь цхьа ой, хаза баьхна ша иштта цхьа хитрит дан гӀерташ. ТӀаккха ой, хаза баьхча шена проблемаш. Хьан ой, хаза баьхна, мара бухкуш, схьабухкуш, о, брат мусульманин, зачем? Иштта нах питаш юттуш ба, и веаниг цхьа окху мара лечить веана вуй ши хӀари цхьа уже го хьуна сразу ойла волу гача. То Франция волуш учитель нийса урс хьаккха, сабар делла, ас номер сразу дӀаяьккхира. Вайшинна кхин къамел хир дац. Урс хьакхар и сахалш уьш муха яьккхина, муха хӀу ю ца хууш, хӀумаш и цӀера хьа, мара лечить бан веаний, и питаш юттуш дац. Марший башо цӀахь бийр бу лечить. Хьалха вена хилла, дӀахьажийна хилла йолуш цхьа. Шок доькъуш дац. Нах питаш юттуш делаш бу аьлла, нохчий бу бу. ТӀаккха ца лору нохчий. Цхьа наха ца лоруьйту. Ас баьхьа и цхьа къонахо и хала деш, цӀенаш хьийзош, хӀуъу деш, и боккха и неӀ. ТӀем тӀехь валха, мичча Россехь валха, чу воллийти, схьа воллийти цӀе дӀакхехьа. До цхьа газо дов даьккхина, и дов дӀадерзо йоьди, важа газа йода хӀара, шен дов доцуш нехан дов дӀадерзо гӀерташ, эцун меттана леташ хуьлу важа йода. Вукхо теш бехкаш бина хуьлу иштта, и цхьа наха яккхийтина цӀе, цхьамма яккхийтина висина и стаг, и баьккхина некъа тӀе дӀаволуш ца хуьлу, и неӀ пайда боцуш боху, хала цхьана стага баьккхина болу неӀ, хӀара бисина нах некъа тӀе дӀа ца болуш, и неӀ бех беш лелаш бу. Цундела вайн нохчий кхузахь цхьа хьан тӀе вара, схьа вара нормально. Кхечу пеш до зукар до вовшахкхетий, маьждигехь вовшахкхетий. Нохчий цукарний маьждигехь вовшахкхеташ балха, не то уже. Нохчалла дӀаяьлла ца. Уьш нохчий бу аьлла вовшахкхеташ бац уьш. Дош дац. Юкъ-меттиг дӀаяьлла. Со мас болчаьрца сайн кӀергазий дахьехь теша хӀинца цхьаъ вара соьгара, цхьаьна хьаяйтахь, схьаяйтахь, съёмкаш сайн. Ас общаться деш вокхунна мел верг цхьа до того луьйш массарна воккхуш Ӏад Ӏара со. Цкъа шозза иштта волчу ваханера со, тӀаккха буьйсанна юкъехь дӀавала, дӀавоьду со аьлла дуй иштта. Кхин воьдуш вац, йо, тешаме бац цара нах. Номер дӀаяьккхина тӀаьхьара, хӀинца цул хьалха яххера цуьнан дӀаяьккхина ас. ХӀунда аьлча уьш результаташ еш бу хӀара нах бац. Шайн аьтто буй, хӀунда аьлча хьуна ахь цхьаъ дӀавелча хьуна ахча ло. Но и къахьега лууш вац, цу мадда лууш вац, но цуьнан аппетиташ ю цуьнан. ТӀаккха цо хӀун до, цунна шен къомаца марзо яц, шен къомаца, шен къомо волу, шена къамел долчу накъостаца яц цунна цхьа а марзо ма. Цо дӀало таг, хьо ларвала везаш хьо. ХӀунда аьлча и кхетам болуш, и нохчалла боху кхетам нах кӀезиг бу-кх. КӀезиг бу-кх действительно. СтегӀа гӀерта ца бахь, цецволу-кх хьо вайн аьлла. И хьан санна эцу коьртачу хила дезаш долу ца карадо-кх хьуна цунна, леха волавелча. Дац-кх. Тамашийна бу. Нохчо ву массара а олу, но хьо валха хьайца гайтахь а, и нохчалла кхетам гайта, лелар гайта, сагатдар гайта. Хьайн истори хьуна хууш яц, къом, хьо хӀун нохчи ву хьайн? Къоман тӀе деана хила сингаттам хьуна дац бойуш ца хилча. Хьуна хьайна хилли хууш ца хилча, хьайн дайша хӀун лайна, иза хууш ца хилча, хьо хӀун нохчи ву? Хьан бала ца хилча, дац. Тамашийна бу иза. Чохь цхьамма баха, вай Палестинехь дерг шена хууш ду, до нохчий цхьа буьйцуш хезира, байина тӀом хилира бохуш, и буьйцуш хеза шена, а Палестинехь дерг дан ма ду баха. А нохчий чохь дерг хьуна дийцинехь мух дала ма-дарра дийца кхераме ма ду, хӀунда аьлча цӀа ваха везаш ву и. ЦӀа а воьдуш, дӀаса а вухуш лелаш стаг ма ву и. А цо и дуьйцур ма дац ма-дарра. ХӀунда аьлча цӀа йоьду неӀ хедар бу цуьнан. Ас сайн неӀ хадийна. Загранпаспорт соьгара кхара хьаийцира, российский паспорт ас айса датӀийна. ХӀунда аьлча со цӀа гӀур вац иштта. Сайн неӀ ас вуьшта цӀера валарца хадийна ас неӀ, посольстве вахана украинский. Аса шок сан лоькхийла дац. А хӀорш шок доькхуш лелаш бу нохчий бу бохуш дуй, Палестинехь дог луш. А нохчий дог луш валахь, ма-дарра сурт ала дезаш валахь, харцо ма лелае, шишан ма хьийзабе нах Ӏад бита. ТӀаккха хьан цӀа йоьдийла хир дац. ТӀаккха чӀогӀа стаг ву ша, соьмаш хьадохуш ву нахе, хӀа-хӀа, чӀогӀа цхьа накъостигара сом даккхар хуьлуш вац. Тем более наркоманашкара соьмаш йохуш волу стаг. И цаьрца юкъа болх беш, иза наркоман. Хьо нохчи ву баха дезаш дац. Хьо санна кхуза нохчи хилча, тӀаккха немцоша, кхечара ца лору нохчи. Шу дан наркоманашка связываться деш, соьмаш йохуш, схьа а йохуш, шу лелаш хилча, иза ю царна шу. Хьо наркоман цхьаъ ву, хьо цуьнгара соьмаш йохуш, хьо иза ма ву цунна. Хьо цунна Германехь хӀун пайда беш ву? Хьо кхарна къонахалла хӀун ю ца хаьа кхарна. ХӀунда аьлча къонах нахе ладоьгӀна а бац, я къонах нахана уллехь хилла а бац уьш. Уьш до жоьлгаш, цхьаьнгара сом хьаяхча къонахалла ю боьттуш. О, Магомедас деллинарг ду, тӀе ярташ, тӀе леташ дуй. Грабить деш ву кхарна, вот. Цуьнан последовательш. А Нохчийчо и ца леладо, Нохчийчо цӀе бехке. Кхин тӀе вогӀур волу нохчичунна меттиг юьтур ю цо. Хьокхара цӀе бехйина нохчий. Велис. Нохчий бац кху сий, тоьаш ду-кх и. Пенси воьду возраст цигахь йолу законехь, пенси воьду возраст тӀекхаьччий хьан или хӀинца кхачаза ю, минимум? 56-й ду-кх сан. 65 кхаьчча, 56-й ду-кх. Хьуна хӀинца пенси ваха ду-кх, кхуьнга кхин цхьа 10 шо сов ду-кх закон. Да, дуккха хан ду. Ца ваш, пенси ваха ца оьшу стаг. Есть люди, которые рождаются, а есть люди, которые по профессии происходят. Кхетий хьо? Кхин хӀума ца оьшу цига. И хан тӀекхача, и марш махка мел цӀа йоьдийла хир дац. Белла болу дайш, нанош, йижарш, вернаш дуьхьий, тӀем тӀехь дӀакхелхина кӀентий дуьхьий, Дала мукъ лахь. Дика хӀун ду вай, дакъа лацар дуй, эцу хӀуманна дакъа лацар. Со нохчо ву бохуш, кхин а ца Ӏаш долу наркоманашкара соьмаш йохуш леларх. Нохчийн къоман маьрша хир дац, паргӀат хир дац, нохчийн къоман цӀе дика хир яц, иштта наха дика йоккхуьйтур яц, хаьа вайна эцу наха хӀун до, муха яккхийтина. До Кандапогехь хӀун дира, до цхьа барчохь цхьа девнаш шу ма даьлла, цхьаберш буьйлабелла ерш. Цигара етта а етташ, байа а бойуш, чу а бухкуш, лаьхкира-кх царна нохчий. ДагадогӀу хир ду-кх шуна. Уггар тиша хьал ду шуна вай цӀахь хӀара шолгӀа тӀом болабелла хьал ду-кх. Цигара нохчий лахка а лохкуш хӀума. Нохчий цига Ӏаш болу нахана оьшуш хӀума дац, цхьана яха бараш чохь движенеш, разборкаш юй, уьш ди цӀахь боьдуш тӀом болуш, багӀа бахка йиш йоцуш. ТӀаккха до Калмыкехь хилларг дагадогӀу-кх шуна. Цхьа хиллера, Яндеккера хӀун яра цига. Цигахь цхьа хорбуш а вон мера. Цигахь эцу кафешкахула лелаш йолу и хӀумаш юьйле лелаш хӀумаш юй. Эцу шайн къаьркъа мел йо эцу, велла волу эцу калмык волу цхьа нохчийчу тӀом бина велла хиллехь, цхьа хилла волу цунна каш доха а дина, цхьа а дина, юха цаьрца цига болу нохчий етташ, схьа етташ. Барчуьра мала-мали ма ву хьан гӀуллакх. Хьо цхьамма дан гӀерташ волу-кх, ахь сингаттам бан бу бохьуш. Къонах дерг иштта ма ца до. Цхьа кхечу агӀор дийр ду-кх цхьа хӀума. Ю хӀара меллиг мири бетташ, вуно етташ лохку меллиг. Иза вообще етташ дуй, массарна зударшна, берашна етташ. Барчуьра къаьркъа мел яха ма ца еза. Иштта цхьа гезарш, сингаттамаш боккху вай. Шен мелчам ша мел вуй хууш, я понимаю, цхьаверг ша мел волу, мел вуй хууш хуьлу. Барчохь волу лела хууш, эцу барчохь лела хууш, шен нормально эцу чохь болчара уважать веш хуьлу. Барчу йоьдуш волу, миччу йоьдуш волу, баьа стаг, но таг йоцуш йолу таг, барча кхача, танча кхача, и пайда боцуш дела. Я таг верг мичча кхаьчча, иццахь лела хууш хилар. Маршалла ду шуьга массаьрга, ветеран, марша вогӀийла. ХӀун ала ялар, хьажахьа, иштта вай дийца дукха хӀумаш а ду, хӀинца тӀедогӀуш 23 февраля. На носу уже, кхана хир ду-кх и 23, сиха йоьду хан. Вот я своему сыну дала задание доклад сделать на 23 февраля, чтобы перед всем классом рассказывал вай бала. И бераш долу нах буй, шайн берашка эцу дийнахь цхьа организовывать. Запись латае, запись латае. ХӀунда нужно организовывать вот эти вот доклады, чтобы наши дети рассказывали, и массанхьа дуьйцуш лелаш, трубят кругом, жуьгтий шайна тӀехь дина хӀумаш дӀахоуьйтуш массаьрга. А вай просто вот так воздух гоняем, и никто ничего не делает. Вот нужно, вот тут плачутся, эти плачут, те плачут, украинцы плачут. Вайн тӀехь хилларг, вот я сейчас ему помогаю. Мы уже неделю над этим докладом работаем, дуккха хан ю, эц интернет чу йолий, и эти грустные истории, всё, всё. Поднимайте корни, массо а вай цхьаьна дой хӀинца, хӀокхо шайн школехь дийр ду. Кто в Америке есть, пусть, если есть дети, пусть они тоже это делают. Надо трубить, с маленькой крошки начинать. И хӀинца, до сегодняшнего дня ох, и язйина доклад ю под мою диктовку он пишет. Цунна баш хӀума хаа ма ца хаьа. С подробностями, со всеми подробностями, создавая вот эти, вай дуккха историш ма ю, вайн хууш, вай дедушки, бабушки нам рассказывали, иштта и хӀума де. Эцу хӀума гӀо дийр ду шуна. В школах, везде нужно, чтобы обращали внимание. Заз, эц Хайбахехь хиллера со, эц вон, эц, иштта представлять дора, вуьшта цхьа лаьмнаш долуш, эц дохуш хий долуш, вуьшта цхьа сингаттаме меттиг ю, хӀинца эц представить дора, вуьшта адам эц хала Ӏаш хила долу дац, царна тӀехь хила долу сурт дац, представить дора. ХӀара шайн къоман цхьа а истори, цхьа а хӀума бала бац, и малар кара ахча дечу. Хезаш вац, ветеран. Хезаш ву, хезаш ву. Хезаш вуй? Ас бинц хезаш ву. Палестинчи Ӏадда а битина, вай бала хьалха баккхийта вайга массаьрга а. Ас бинц валичи и къоман сингаттам ма барий, представьте, бага бара и нах. там несколько сотен человек багабар. И хӀун ду ца хаьа цхьаболу нахана. Но массарна хаьа, Ӏарбойх дерг, Палестинехь дерг хаьа. То Магомедийн гонахьа дерг хаьа, Абу Валидер бой. Мы только воздух сотрясаем. Ӏаьржанаш бу тийш, мексиканцаш бу тийш, палестинхой, украинцы, вай цӀийза деза. У нас тем более есть повод. Со балха воьдий, со балха водахь, ас, Дала мукъ лахь, болх бийр бу, ас суна хӀара оккхал аьлла дуй, ахча дуй. Пример, сайга далуш долу хӀокху белхан ахча ялур ду ас, Дала мукъ лахь. ХӀара болх. Сайн сурт гайта деза, ас со лечкъор вац, цундела лечкъа ас, со ас вуй хоуьйтур ду. Схьа лечкъа, со ма лечкъор волуш вац, ахь Ӏедална хууш ду уже, ас дуьйцург мел дерг шай уже, ас хьалха интервью дӀайилла, схьайилла, обсуждать деш шай бохкуш болу бан ас. Ас сайн болх бийр бу ас, Дала мукъ лахь, со волавеллера вац. Сайга далуш долу накъостал вайс декъа тӀехь ду. Хьоьга а боху, хӀокху чохь дуккха нах ма бу, ветеран. Бераш ма ду массерий. Вот где мы есть, вот нужно вот с этой мелочи начинать, от того, что мы тут. Я вот туда и тебя вношу в эту историю, ветеран, и Ширламс дийцина хӀумаш, и мел долу хӀума до мельчайших подробностей, и нах белхор бу-кх эцу дийнахь. ХӀинца цига хӀорш иштта представлять дора-кх ас, хӀинца и сурт дац, Ӏа лелай а дуй. Иштта цхьа адам, цхьа паргӀат Ӏийр долу меттиг яц и, иштта меттехь дуй, гӀийла адам Ӏаш хир долу меттиг прицел лаьмнаш иштта цхьа юккъе. ХӀинца и тӀехӀоьттина долу сурт ду, иштта представлять дора ас, хӀинца и дисцал суна. Иштта цхьаболчарна и хӀун ду ца хаьа, уьш дац. Цхьаболчеран дайша уьш дуьйцуш дац, я шайна ца, они заняты чем-то другим. Наоборот, кхин историяш Ӏамош бу уьш. Иштта дӀадоьду кхара. Ца дуьйцу и вай хилла хӀумаш. И къаьхьа де ма ду, такое же забыть нельзя. Как нас выгрузили на снег наших дедов, а потом наши две войны, что мы прошли. Всё это нужно. Заза, можно тебе вопрос? Можно, если осторожно. Осторожно всегда, я свой знаю, что я говорю. Ты мужчину когда-нибудь сможешь понять со своей женской психологией? Да, смогу. Потому что я уже взрослая. Я с тобой не согласен, я с тобой не согласен. Ты никогда не поймёшь мужчину. Почему я не пойму? Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Сабар де, солдат. اللهم رب هذه الدعوة التامة. Фатихат. Пайхамар Ӏатий? Чему хаа мегар дарий, чему дуьйда? При чём тут мужчины? Именно вот Не будем засорять эфир, дикцию оставим эту тему. Моей семьи. Хозяин, я тебе отвечаю. Вот дедушка, отец, вот они мне в подробностях рассказывали все эти истории наши. От мужчины многое зависит. К чему ты клонил? ХӀун ала валар хьо? Зачем мне понимать мужчину? От мужчины, Аслан, от мужчины немногое зависит, от мужчины всё зависит. Вот я так тебе скажу. А при чём тут, вообще не подходит к теме, которую я подняла? Я что, мужскую психологию разбираю? Заза, Заза, ас ала мегий? По поводу того, что ты сказала, что мы должны разбирать вай выселение, вай дина долу къахьде дуй. Ты правильно говоришь, къамел дац тӀехь, абсолютно правильно ты говоришь, вай тахана Россияхь дуьйцуш дац вай, Россияхь дуьйцуш дац вай, но европейский странахь Ӏаш болу нохчий буй, и дийца дезаш бу, шаберш дийца дезаш бу, и билгалдаккха дезаш бу, и ас цхьа истори йийци хьуна, со в 2002 году интервью ял, 99 году интервью ял дац ца дина, Ӏаш вара со. В 2002 году меня позвали на комиссию. Шуна хуур ду-кх, шадолчу Европе нохчий. Шуна хуур ду-кх, комиссия хилла цигахь. И меня позвали на комиссию по интервью. И после интервью чиновник юстиции говорит: «Всё, интервью закончилось, всё закончилось, вы можете идти», бах цо, голландский мотт буьйцуш вара со. И она смотрит на свою коллегу и улыбается. Ас боху: «А чё ты улыбаешься?» — боху ас. «А чё тебе смешно?» «Я тебе скажу, что мне смешно», — бах цо соьга. «Говори», — бах ас. «Мне смешно, — бах, — что ты заявляешь в своём интервью, что ты шёл по улице, спокойно шёл, и тебя русские там милиционеры ловят, увозят, короче, там туда сажают, и ты там сидишь, короче, полгода. Ни за что. Просто потому, что ты по паспорту родился в Чечено-Ингушетии. Мне это смешно», — бах цо, кхетий хьо соьга. «А что тебе смешно, — бах ас, — конкретно?» — ала соьга. А цо бах: «Я заканчивала там русскоязычный там туда институт, всё, Россия хилла боху. Я понимаю, там нет, конечно, конкретно демократии, которая есть в Европе, но тем не менее от того, что ты говоришь в своём интервью, там этого нету», — бах соьга цо, кхетий хьо. «Да, — бах ас. Да», — боху цо. «Хорошо, — бах ас, — давайте щас встанем, — боху ас. Тебе смешно, — бах ас?» «Смешно», — бах цо. «Давайте встанем, — боху ас, — и все вместе, вот все вместе, хлопая, будем улыбаться, — боху ас, — что мой народ в 44-м году буквально недавно был сослан в Казахстан. У меня половина нации умерла, — боху ас, — в дороге, кхетий. В дороге сдохла половина моей нации. Это ж смешно, — бах ас. Тебе смешно?» «Да, смешно, — бах. Вот давай, давай будем смеяться и хлопать, — боху ас, — от смеха, кхетий хьо. Давайте будем смеяться, — боху ас, — о том, что 4 миллиона человек умерло в России, — боху ас, — в Советском Союзе от депортаций. Тебе смешно, — бах ас? Давай будем смеяться, кхетий хьо. Давай будем смеяться». Ты эту невесту мог привлечь к ответственности. Она не имела права такое, европейка. Да, да. Она не имела права. Адвокату соьга хӀу бах, адвокат соьга бах: «Закрой свой рот, — бах. Закрой свой рот, — бах адвокат. — Закрой свой рот, сиди и молчи, тварь, кхетий хьо. Закрой свой рот, сиди и молчи. Я теперь я говорю, кхетий хьо. Давай будем смеяться, — боху ас, — все хором от того, что мы всегда находимся в униженном положении в Российской Федерации, кхетий хьо». И когда она, адвокат заявил мне там: «Замолчи», а вот юрист хӀу бах, дай ему слово, пускай он говорит, боху, не перебивай его, кхетий хьо. Я высказал всё, что я о них думал, кхетий хьо. Я высказал всё, что о них думал, кхетий хьо. Я встал, одел свои вещи. Права человека ты мог написать огромное интервью, я мог, что Заза, я мог, но я не стал этого делать, кхетий хьо. Я не стал этого делать. Я одел свои вещи. А надо было, иштта хӀума дита ца мега, иштта хӀума дита ма ца мега. Взять молча, не распыляясь, ручку, листок. Так, ваше имя, фамилия такая-то. Какая у вас должность? Вот такая. Рассказать. Я это всё высказал и вышел, ушёл. Вышел, ушёл. И адвокату хӀу бах: «Твоя процедура провалена», боху. «Да пошла ты нахрен», боху ас, кхетий хьо. Это 2002 год. Проходит ровно 3 недели, я получаю вид на жительство А категории. Меня признают политическим беженцем, кхетий хьо. Просто потому, что я это сказал. Кхетий хьо, ас хӀу бах. Питер. Маршалла ду шуьга. Заза, хьан голос суна ваккха ца доккху ма ду, хӀун деш ду шу? Маршалла ду массаьрга. Маршалла. ХӀун цига? Дера дац, хӀума ца ваьлла. Дальше посмотрим. На связи, ба. Да. Марш вогӀу, Жанна д'Арк. Марш вогӀу. Хезаш вуй со, хезаш вуй, приём, приём, алло. А, хезаш ву. Марш вогӀу, марш вогӀу. Муха ю, Заза, муха ду гӀуллакхаш, муха ду цигахь? Дика ду, дика ду, Дала бу хастам. Могуш-мегаш дуй вай? Ду. Могуш ду, могуш, мегаш ду. Руслан, Нясархо, хьан гӀуллакхаш муха ду? Вот, да, пока ходим, живой. Ма дика ду, ма дика ду. Со ву-кх Шейма волуш. Дика варенье, нахча бац. Лимон, имбирь, жима цомгуш хила яц. ГӀоза мел йолчу, хӀинца сахьте со овручу. Вела какая-то бацилла ходит, цомгуш хила, ажа даьккхира, но мне прокололи вроде по-быстрому. Насчёт этого дела, да. Чтоб других не заразить. И просто какая-то бацилла ходит с ума. Заза, да моя, куда она делась? Заза, тетер цеют. Постоянно товар тарьей. Малыш, хӀун хилла, цомгуш хилла? А, хорш йохуш ву, юкъ ву. Где у тебя болезнь? Нос закрыт, нос заблокирован. Ну, да, слегка, да, слегка. Хозяин, а ингаляции, просто мерчу, а ингаляции, я тебе отвечаю, на следующий день ты будешь как огурчик. Аптеки чу, аптеки чу хьажал, юкъ ю цхьа пластиковый, цхьа хӀума ю цхьа пластиковый, цхьа дозатор. А иштта пимпочка дац, иштта бӀа а юли, хьайн цхьана мерчу та йо, ай, ву, давить йо, вукху мерчура охьа юди, ю половина в другой мерчу дӀачуйохийта, просто кхана уже огурчик санна хир ву кхо. Соды, туьха дац, морской соль и сода. Помешай, всё, сделай процедуру, всё. ДӀаваьлла, завтра будешь свежий. Всё, хьажар ву со. Тата, хьо тюрьмахь ваьлла ма вац хьо. ДӀаваьлла, дӀаваьлла. Ма дийцала, я никогда в жизни ца ваьлла хьуна. Очень эффективное лечение юкъа юьйцург. Особенно тюрьмахь юкъа лечение. Сон, это наука, наука просто. Почему тюрьма? Тюрьма тоже наука, и жизнь наука, и свобода наука. Массо наука. Согласен. Обычно тюрьмахь дукъа, там медикаменташ ма яц цигахь, там быстро 5 секунд, да, а мубах, тахса, чё, ноздрии там сделали, короче, и вылечились. Свободи, свободи, тюрьма чу, сод карур юн, сод карур юн тюрьма чу, карур яц. Морской соль карур яц. Ого, а тюрьма ин ву-кх, значит. Вац хьуна ца ваша, вац хьуна хаьа просто. Ваьлла, тете. Мурад, Сулейми ма ву кху чохь, вист ца хуьлу те, марша вогӀийла, Мурад. Вист хила. Хьо хазанца дуккха яра. Хьо вист хилча, хаза къамел дийр дара вай. Ладно, хорошо, вист хила ца луъу хир ду. Ау, ала ба. КӀадбелла, кӀадбелла, нахуй. Сутки уже в чате сидят люди. Сейчас круглосуточно общаются. В любое время халатич, в любое время бис хуьлуш бу-кх нах, Дала сий дойла кхеран. Цхьа хӀума олу ас хьажалашна. Масалан, сийсара цхьа пацан ву, ну, вай ваша ву, тек жима ву возрастом, дуй, намного. Оцу жима кӀантаца цхьа къанвелла, цхьа 40 мел хан йолуш, цхьа къанвелла хӀума ю, короче. Дин тӀехь цхьа хӀума дуьйцуш, хьо хӀун яхна дина, Одинах тешаш ву хьо, хӀун яхна дина, скандинавский мифологех тешаш ву хьо. Хьуна хаьий Одино инцест йиний, шен йиша а ялийна бохуш. ДӀавоьдуш ву-кх сайниг, ас боху, собар де цӀа нахус. Оцу жима пацан вуй валларг боху ас, хьоца гӀиллакх лецна, хьо хӀума ала ца лур, ца волуш Ӏаш вуй, дика кӀант вуй. Со бехк хӀума йо, соьца де къамел ба ас, короче. И хӀун ю ахь юьйцург, хӀун инцест йина боху ахь? Одинан, понятно, хьоьга цо аьлла ша цу хӀуманах тешаш вац, просто шен и хазахета дела, символически йилна цо и Один, там, Вальхалла, кхин а. Ас боху, Мухьаммад дуьйций вай, боху ас, цо дина долу инцест дуьйций вай? Цо шен шича ялор, Зайнаб бинт Джахьш. И дуьйцу вай, бас, вай хьайн и хилийла хьуна, вай хьайн вархӀа хӀун яа динарг хуьлу, стаг яц хьуна дуьхьал ца ягӀахь, хӀун яа дина. Один на один. Хьоьга бара, хьоьга бара цо, хьоьга бара цо. 40 мел шо долуш, къанна хӀума йола. Ах, короче, ас бац, обарден бац, давай говорить бац про религию. Ладно, мегаш ду, тӀаккха дуьйцу вай. КхидӀа дуьйцуш дӀавоьдуш ву со, хьайн хӀун яа динарг ма дайа боху соьга тӀаккха. Ас боху, со обарден къамел дайтам бац, и ма дайа, важа ма дайа, ас боху, дӀаяла, короче. Тагга яц, боржа яц, дуй. Хьайн къамел деш дуй, лардехь къамел дай ца хаьа хьуна. Начале ма вара хаза дӀаволавелла. Один, модин, хӀун яа дина, гӀиллакх, нохчалла дуьйцуш. Цхьа нохчалла яц, цхьа хӀума яц, дуй. Кху чохь дацара хьуна цхьа кхийсачо. Добрый день, малыш, Сажан, цо хьоьга один вуьйцу хенахь, как ты не мог понять, что он уже в заблуждении, что он тупой? Не, ну и Один, и Мухаммад шайиг мифологи ма ю, хӀара Ӏарбо мифологи ю. Понял, но он начал уже путать всё так. Витар варкъай, оставил бы его нахрен, да и пошёл он, чё ты его трогал вообще? Оставил бы его. Не, аса-м, со-м хӀун ала волуш, вывод хӀун ялуш вара со, хьажал хьайнца. Когда ты начинаешь спорить, дин тӀехь дӀа а са. Например, TikTok чохь цхьаьннега къамел дечу хенахь, суна гуш дара цуьнгахь вообще Ӏилма доций. Цуьнан вообще и дин дойуш доций. Ас ялийна Къуръан, суннат масалш яра полностью. А он там болтовню нёс, ас болтать, болтать, болтать. Къуръан, суннат Далла ден боху. Ца Далла. И он сам потом признал, хьоьгахь Ӏилма ду, но хьо АллахӀа хӀун яа дина, зийна хьо цу Ӏилмица, тӀаккха дин чуьра араваьлла хьо боху цуьнга. То есть он сам признал, цуьнгахь Ӏилма дуй дин тӀехь лаьцна. ТӀаккха Ӏилма шайгахь ца хилар тера, спорить тӀе хӀутту, суна хӀумма ца хаьа моьттуш. ТӀаккха уже, когда не могут нормально поспорить, тӀаккха уже сразу встречу назначать, сразу цига хьаволий, кхуза хьаволий. ХӀинца со ваха а вахана, ладно, дуьхьа кхетар ду тхо, ладно, со хьанга корта боккхур бу, ладно, ну, на крайний случай дуй. Корта боккхур бу цо. ТӀаккха бакъ хуьлуш ду те, мел дуьйцург бакъ хуьлу те, цо корта баьккхича. Вот и ма ду суна интересно. Къамел не вывозят, а потом уже начинают, короче, да. Цхьа тупой нах бу, хӀинца Пхьарматех кхета волавелла аса, суна Пхьармат чӀогӀа грубый хетара хӀинцалц. ХӀинца со Делах войла полностью кхеташ ву со. Ва вуй, ме, грубый, ва вуй, ну чё делать, он такой, какой есть, чё делать? Не, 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 тате, цаьрца иштта ца хилча, кхин бахча хӀокху хиллур вац боху аса. Иногда люди понимают по-хорошему, иногда люди понимают, когда ты громко кричишь, иногда люди понимают, аллергию хитар долича хенахь, тогда понимают, я тебе говорил уже это. Да, да. Цундела бац, хӀинца Пхьарматех кхеташ ву-кх со полностью. Хьайн тӀеӀоттавелча бен хуур дац. Сан паш, кху ладогӀарш бу со в основном. Жима ву хьо, хьажал ду хьан, цхьа паннан дегӀерциг ву хьо, Дала сий долчу хьо санна кӀентий дукха нахал дика хир дара вай. То же самое хотел сказать. Да, то же самое. И аларч ваксо. Дала сий долчу, жима ву, да, но понятие у него есть. Тете, цхьа рельси тӀера ца а волуш, про хьоьга эцалур вара со. И второй день я утром просыпаюсь, а заза там цхьа дов долуш вац, просто интересно. Мо хисал зала, ца хезарна. ШолгӀа ди ду со, айрин хӀинца со ма вара со цу заза голос со ма кхаркх со. Цунна царний цхьа тестуш ма гӀолла просто. ХӀун ду хьан, дов ма дац хьан цунца? Заза юьйцу я? Юьйцу, юьйцу. Не, абсолютно, абсолютно, цхьа хӀума дац. Наоборот, ас элира, ты как Жанна д'Арк, элира ас цуьнга. Дала сий дойла, элира ас цуьнга. Сан русик, на, ма бар вац. Наоборот, наоборот. Ну, цхьа подкол санна йоккха иза. Жанна д'Арк туда-сюда. Селхана иштта дӀаяхийтара, тахана ара иккхара. Понял, я понял, где ты меня поймал. Олли те асик, хорошо, хорошо, оласик. Хьажал. Хьалха со хьалхавуьйш хенахь, никогда в жизни вай зудчо, вай кӀолага, вай хьалуьйцуш дацара, аса хьалоцуш дацара. Цундела первоначально я так, я тебе честно скажу, нийса элира, я и первоначально её так на штыки воспринял, но потом я уже понял, что она говорит, как она говорит, куда она говорит, кхетий, к чему она говорит, что она правду говорит. Уже так хьалецара аса, кхетий. Ну, первоначально, да, я её так воспринял, нийса боху. А, лум дац хьуна. Что есть, то есть. Истина, она одна, ма бара. Просто зударшца цхьаьна и царна подколлаш ю, цу да, и хьекъал долуш ю, нормальный зуда ю. Суна ца хаза дац, одним словом, хаза дац хьуна и царна. Я не сказал Жанна д'Арк, я же сказал, как Жанна д'Арк я её воспринимаю. Валлахи, она настолько, настолько она соответствует ей, кстати. Даже Жанна д'Арк отдыхает по сравнению с ней. Кхетий? Вай Зазега герз ду шуна, если чё, забарш ма елаш там. Ду де, мотт бу ба, уггар чӀогӀа. Багал герз ма ду цуьнга, багал герз ду цуьнга. Хьекъал ду, хьекъал ду, мотт а бу, и ду-кх цуьнга герз. Кхин хӀума герз дац цуьнга, ца ваша. Не, не, бакъал герз дуй, герз Америка ма ю, герз ду цуьнга, серьёзно боху ас. Бакъал герз дуй. ДӀавала хьо турнене хилчи хӀу разница, герз ма. Ну, герз тухур ду хьуна, хьо йиш хилла. Хьан яа, собар де. Эй. Дийцал, я, кхин дийцал, цхьа дийцал. Заза. А. Герз ма тухалахь, нецан. Вари, вари.